Yie oix zuqc sienx dingc meih daaih hnyouv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ganh zoux cien-jouh, meih dauh gorngv nzengc waaic sic, mbuo dauh ninh ziouc oix duqv borqv Tin-Hungh. Bungx daaih lorz Tin-Hungh corc zuoqc, oix mbuo yietc zungv mienh muoz, oix hnyouv sienx mbuo nyei Ziouv Yesu. Dongh Yesu nduqc dauh gorn-ndoqv haih youh duqv mbuo. Ziouv dongh ziangh maengc, Ziouv dongh zien leiz, cuotv liuz kaux Ziouv, maiv haih mingh taux ziangh dieh. Kungx dongh oix dingc dongh Diex nyei oix mbuo daaih, duqv bieqc taux Ziouv yiem mbuo tin-dorngh, haih maaih baengh orn yietc liuz yiem mbuo. Haaix dauh maaih gaengh doic hnyouv sienx, oix zuqc gorn jienv siepv doic, weic zuqc ziangh hoc maiv haih zuoqc mbuo. Ziouv daaih nyei hnoi gengh taux faanv, cien ndaanc nyei yaac duqv ging hnyouv, zuangx jienv zuoqc mbuo nyei Ziouv Yesu. Daaih dorh dongh sienx ninh nyei mienh nzuonx mbuo tin-dorngh. Ziouv dongh ziangh maengc, Ziouv dongh zien leiz, cuotv liuz kaux Ziouv, maiv haih mingh taux ziangh dieh. Kungx dongh oix dingc dongh Diex nyei oix mbuo daaih, duqv bieqc taux Ziouv yiem mbuo tin-dorngh, haih maaih baengh orn yietc liuz yiem mbuo. Haaix dauh maaih gaengh doic hnyouv sienx, oix zuqc gorn jienv siepv doic, weic zuqc ziangh hoc maiv haih zuoqc mbuo. Ziouv daaih nyei hnoi gengh taux faanv, cien ndaanc nyei yaac zuqc ging hnyouv, juangc jienv zuoqc mbuo nyei Ziouv Yesu. Daaih dorh dongh sienx ninh nyei mienh nzuonx mbuo tin-dorngh. Daaih dorh dongh sienx ninh nyei mienh nzuonx mbuo tin-dorngh. Daaih dorh dongh sienx ninh nyei mienh nzuonx mbuo tin-dorngh. Zoux yie mienh muoz yietc zungv ih muonz aengx longx hnyouv haic, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic orqc. Yie naaiv, yie mbuo ih muonz bieqc zaih dien, zaih dien tov zuiz mienh muoz mbuo orqc. Se mbenc jienv nyei. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix mienh oc. Laaix. O, laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Laengz zingh camv. Zipv deix fin-saeng mbuo, zipv deix fin-saeng mbuo. Da'yietv zorqv yie bun taux orqc mienh muoz gorx-youz dorc muoz mbuo a'hneiv aengx zipv mbuo mienh muoz gorx-youz bieqc daaih oc. Yiem ih muonz leiz-baaix hmz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv orqc, 10 hlaang 29, 2021 orqc. Mbuo nzuonx daaih buangh yiem naaiv se buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Ih muonz orqc, hnangv naaic nor. Ih muonz daaih nzoih gorx. Ih muonz maaih biaa dauh nzoih nyei oc. Yiem naaiv mingh hnamv daaih muonz-muonz oix nzoih oc. Mingh buonv njaih nor nzoih lorqc laah. Hnangv naaiv yiem norm ziangh hoc mbuo duqv buangh naaiv deix biaa dauh fin-saeng hnangv nor, mbuo a'hneiv orqc, bun ninh mbuo duqv a'hneiv nyei zipv buo dauh fin-saeng, Yauh Fuqv fin-saeng, Guoqv Liemh fin-saeng, Zorn-Zoih fin-saeng bieqc daaih caux jienv gorx-kaeqv, caux jienv yie orqc, bieqc daaih buangh mbuo mienh muoz. Hnangv naaiv yiem naaiv norm ziangh hoc a'hneiv haic nor bun qangx deix dien bun fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac caux maaih deix hnyouv oix box mbuox mienh muoz gorx-youz dorh muoz fai oc, Yauh Fuqv fin-saeng aac. Orqc, se mv maaih hnyouv siang aeqv, se a'hneiv duqv buangh mbuo mienh muoz duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou hnangv. Longc hnyouv haic, laengz zingh yietc zungv wuov ziepc zuoqv nyei bieqc daaih norm-norm nzunc-nzunc bieqc daaih caux jienv muangx, bieqc daaih caux jienv ndau wuov juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac. A'hneiv haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh orqc, Yauh Fuqv fin-saeng. Hnangv nor Guoqv Liemh fin-saeng aac, juix deix hnyouv bun mienh muoz fai oc. Se a'hneiv duqv buangh lorqc, a'hneiv duqv buangh dauh dauh liuz, naaiv benx naaiv norm leiz-baaix hmz benx siang nyei hnoi orqc, liuz aav dangh mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou longx haic liuz. Laengz zingh dauh dauh mienh muoz oc, tov Ziouv ceix fuqv. Oc, laengz zingh Guoqv Liemh fin-saeng orqc, hnangv naaic nor. Nor Zorn-Zoih fin-saeng aac, aengx jiu tong deix caux mienh muoz orqc. Oc, ndau wuov, laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. A'hneiv zipv mienh muoz, yaac a'hneiv duqv buangh mienh muoz, duqv buatc buangh hmien buangh mueic, duqv ndau wuov buangh mv deix biaa dauh fin-saeng. Naaiv se benx kuv fienx nyei fin-saeng, kuv gong nyei fin-saeng, se longx haic ndau wuov. Tov Ziouv yienx dauh dauh yaac yienx jienv fin-saeng mbuo, bun mbuo haih zoux jienv Ziouv nyei gong mingh yietc zungv juangc jienv. Laengz zingh yaac a'hneiv zipv oc. Laengz zingh Ziouv. Oc, hnangv naaic nor, hnangv naaic nor, gorx-kaeqv aac, aengx bun gorx-kaeqv box deix hnyouv bun mienh muoz fai aengx gorngv deix jiu tong deix mienh muoz maah. Oc, yie longc hnyouv lorqc, yie zungv daaih buangh mbuo gauh maac deix deix i buo dauh fin-saeng orqc, yie gauh buangh maac deix naaiv, bun wuov deix fin-saeng gauh gorngv camv deix maah laah. Maiv gunv benx fin-saeng gauh gorngv camv deix, mv baac longc hnyouv lorqc, longc hnyouv haic, muonz-muonz duqv buangh mbuo. Mv deix muonz-muonz mv baac hnamv daaih mv lauh nor, muonz-muonz mv bei, weic zuqc gong camv haic, oix muonz-muonz daaih mv baac weic zuqc dauh baav dorc, dauh baav ndau wuov dorc naaiv nor gorngv, fin-saeng weic haaix zuqc mbuo mv cuotv muonz-muonz laih, yie mbuo haiz ndoqc haic niaa nor. Ih muonz duqv daaih nor longc hnyouv haic. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dongh meih mbuo jorm hnyouv nyei bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv oc. Hnangv naaic nor, yaac laengz jienv nyei laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv oc, dauh dauh fin-saeng dongh guangc qangx guangc ziangh hoc daaih bieqc naaiv buangh doic yaac taan Ging-Sou oc. Laengz jienv nyei Guoqv Liemh fin-saeng oc, Zorn-Zoih fin-saeng, Yauh Fuqv fin-saeng oc, dongh mbenc Ging-Sou daaih taan bun mbuo hoqc hiuv. Laengz jienv nyei ih muonz mbuo nyei hoc-dauh se fiev oc, Yesu fiev fienx bun taux Lao^ndi^sie jiu-baang oc. Ih muonz se benx da'cietv norm wuov norm jiu-baang oc, gorngv taux dongh mbuo jiez gorn yiem laauc yaangh oc, naaiv ziex norm jiu-baang gorngv taux ih muonz se nqa'haav laai wuov norm jiu-baang oc. Hnangv naaic nor dangh mbuo mangc gaax ih muonz nyei Lao^ndi^sie jiu-baang maaih deix haaix nyungc longx nyei jauv fai Ziouv Yesu yaac gorngv deix haaix nyungc njaaux ninh mbuo, donv ninh mbuo fai oc. Hnangv naaic nor liuz nor, mienh muoz, meih mbuo bieqc naaiv daaih meih mbuo nyei gong se zatv fungx bun jiu-baang doic, maiv dungx la'kuqv oc. Gorx-kaeqv, mv la'kuqv wuov joux waac heuc nyungc? Chia sẻ, chia sẻ fai chia sẻ? Chia sẻ bun mbuo nyei doic, mbuo nyei jiu-baang doic oc. Hnangv naaic nor, bun mv dungx la'kuqv oc, mbuo bun yietc zungv jiu-baang doic haih duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Naaiv se mbuo nyei buonc gong oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc daaih yaac maaih buonc juangc jienv. Yietc dauh oc, laengz zingh haic oc, se wuov Muangx Zou fin-saeng oc, ninh zanc-zanc tengx jienv zatv fungx bun oc, mienh camv nyei aengx fungx bun ziex guanh mienh oc. Hnangv naaic nor laengz zingh liuz caux jienv mienh muoz dauh dauh dongh meih mbuo duqv maaih buonc juangc jienv oc zatv fungx. Yaac laengz zingh, yaac laengz zingh dongh meih mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv muangx naaiv oc, gengh longc jienv haic bun taux mbuo oc. Hnangv naaic nor laengz zingh camv oc. Liuz aqv, gorx-kaeqv mbuo longc deix dien ziangh hoc zipv deix dien mienh muoz ndaangc oc. Mbuo yiem naaiv mangc gaax ih muonz maaih deix haaix dauh mienh muoz duqv caux mbuo yiem naaiv buangh doic oc. Laaih meih caux ndau wuov Gorx-Saan zipv jienv mienh ndaangc, yie zoux daaih nqa'haav maengx naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh yiem naaiv oc. Aa Ndaeqc Dorh oc, fin-saeng mbuo mangc gaax dangh maaih dauh oix jiu tong yie bun qangx fin-saeng mbuo zipv deix oc. Dorh Ndaeqc oc, Dorh Ndaeqc naaiv, laengz zingh oc, zanc-zanc duqv buatc bieqc naaiv daaih. Loz Cing Gorx oc, yiem wuov huin naaiv nyiuv, wuov hnoi mbuo duqv buatc ninh gorngv deix waac wuov oc. Yiem naaiv คุณแสนใจใหม่ oc, naaiv yaac yiem Janx-Lauv deic-bung oc, hnamv daaih oc, yiem naaiv Janx-Lauv deic-bung a'hneiv nyei zipv mbuo bieqc daaih oc. Aengx caux Dangc Zorh Ging a'hneiv zipv meih mbuo bieqc naaiv oc. Aengx caux Jienv Pong Naix, maaih camv dauh nyei mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih oc. Hnangv naaic nor, caux Jienv oc, Sai, caux Jienv ทิวาพร oc, จงประเสริฐกร duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Yiem fuqv fin-saeng aac, buatc deix haaix dauh mienh muoz yiem naaiv oc. Orv, nduov, Wuonh Zioux Wuonh Kuon, Liuz Lakv, liuz nduov Tong Baaux Saeng, caux jienv nduov Min Tuanh, caux jienv nduov maaih dauh heuc Yienx Linh fai. Laengz zingh camv haic bun domh mba'nziu daaih oc. Luangh Tan Tan, ei Leiz deix, laengz zingh camv haic. Faam Lai, Faam Li, benx Faam Lai. Nduov camv nyei, deix douc mbuox mv cuotv baac nduov gengh a'hneiv haic bun buoz-ndoqv nyeiz, bun biangh, bun nduov mbu'domh mba'nziu. Laengz zingh. Aengx yiem naaiv mv dauh oc, ninh Faam Jiem oc, Faam Jiem se jaaux ninh fiev daaih gorngv a'hneiv haic aengx duqv buangh fin-saeng mbuo biaa dauh oc. Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc, ninh zorqv yie bun taux mbuo. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei zorqv yie bun taux meih mbuo yietc zungv oc. Yie mbuo yaac a'hneiv haic oc, dongh duqv bieqc naaiv daaih buangh mienh muoz, yie mbuo gengh haiz maaih benx jaaix haic nyei qangx oc, bun yie mbuo duqv bieqc naaiv daaih buangh mienh muoz oc. Hnangv naaic nor, guei liemh fin-saeng ni, buatc deix haaix dauh oix jiu tong zipv deix haaix dauh fai? Nduov buatc nduov Ki^daa fin-saeng mbuo yaac gorngv a'hneiv duqv buangh muangx zunh doz, fin-saeng mbuo zunh doz nyei waac caux nduov zuangx leiz yaac bun mba'hnoi, bun mba'nziu camv gau. Maaih dauh naaiv, ninh yiem Alabama lengh nyei mv baac ninh yaac nduov gorngv a'hneiv buangh lungh ndorm dorh lungh ndorm. Maaih camv dauh nyei oc, gorngv deix hnangv liuz gorngv nzengc tov zuiz liuz bun fin-saeng gorngv gauh hec deix. Bun wuov zanc-zanc fin-saeng jiu tong deix oc, zipv deix wuov mbuo nyei mienh muoz oc, mangc gaax buatc deix haaix dauh nyei fai yiem naaiv. Dauh yie daaih bun ganh dauh gorngv nyei ndaangc, yie liemh zuqc mv duqv. Hnangv naaic nor, yiem naaiv oc, maaih Selina, Sally oc, jangx duqv gorngv nyei fai mv baac se gorngv yie gorngv aengx borqv jienv nor, aengx มันเซ็งแซ่บพาน oc, รักไทย aac, รักไทย yaac yiem naaiv nyei oc, รักไทย อยู่สุภาพ oc. Aengx caux naaiv วราพร แดนเทิดไทย oc, yiem wuov jiex caux jienv sai mbuo naaiv oc, yietc duqv bieqc naaiv daaih caux jiex dauh mienh muoz gorx-youz dongh muoz oc, dongh meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih fiev nzaangc daaih oc. Hnangv naaic nor oc, Zanc Fin-Saeng aac, oc, yaac zorqv yie bun Zanc Fin-Saeng oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, caux jienv mbuo yiem naaiv oc. Hnangv naaic nor mienh muoz gorx-youz dongh muoz ziex dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih. Maaih deix yie mbuo buatc mbuox cuotv naaiv yie mbuo jiu tong liuz, maaih deix yie mbuo yaac mv duqv buatc mbuox fai doqc, mv duqv doqc se tov zuiz oc. Mv zeiz yie mbuo oix baac baac njaamz haaix dauh nyei fai oc. Hnangv naaic nor yie mbuo se maaih deix duqv jiu tong duqv buatc duqv gorngv, maaih deix mv duqv gorngv baac mv dungx faix hnyouv oc. Hnamv dauh dauh fih hnangv nzengc oc. Hnamv dauh dauh fih hnangv nzengc oc. Hnangv naaic nor wuov yiem naaiv maaih Som Saan, Som Saan wuov อาจารย์ประสาน oix, Som Saan ทรมานหัวใจ Som Saan เสกโลโซ oc. Hnangv naaic nor liuz aengx caux naaiv oc, dorn Nuv Jie Daaih yaac fih hnangv nyei oc, duqv bieqc naaiv daaih liuz aqv. A'hneiv nyei zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, yiem naaiv ih muonz mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux da'cietv norm jiu-baang oc, Lao^di^sie jiu-baang. Ndaangc mbuo oix mingh hoqc hiuv taux oc, naaiv norm jiu-baang njaaux haaix nyungc fai maaih deix haaix nyungc jauv dongh mbuo nyungc zeiv bun mbuo zuotc, dangh mbuo jiez gorn nor mbuo daux gaux weic i ziex norm hoc-dauh oc. Hnangv naaic nor, lengc jeiv nyei oc, yiem naaiv maaih mienh jiu tong daaih tov daux gaux oc, se Saan Fin yiem Hueic Gorqv oc, butv juangv daaih lauh aqv, mv longx nor tov Tin-Hungh ganh tengx oc, dangh mbuo daux gaux weic caux jienv loz-dorn oc, ninh jaang mun wuov longx aqv, mv baac corc mau haic, mv nangc maaih qaqv nor, dangh fin-saeng oix daux gaux weic oc, caux jienv oc, wuov sai nyei sieqv oc, Muangh Luoqc dongh yiem wuov Janx-Zei Guoqv wuov orqc, butv COVID daaih liuz aqv, duqv sai gorngv duqv 38 hnoi aqv, yiem ndie-sai biauv orqc. Hnangv naaiv nor cingx jienv duqv heuc mingh caux sai gorngv deix waac. Naaic sai gorngv sieqv za'gengh gaengh duqv nzuonx yiem jienv wuov nyei ndie-sai biauv nyei. Liuz aqv, nyanc ga'naaiv mv kuv nor orqc, mv baac wuov jiez gorn mv baac se duqv doqc sou yiem wuov điện thoại, doqc online duqv jiez gorn doqc deix sou aqv nor orqc. Hnangv naaiv nor aengx caux jienv maaih dauh wuov Kamv Sorn caux Muangx Linh nor fai orqc. Liuz aqv, jangx duqv wuov, duqv gorngv taux wuov. Liuz wuov Guei Liemh fin-saeng aac, aengx tov juix dauh oc. Naaiv ชมพูนุช naaiv a'jang ninh fiev daaih gorngv liemh zeih tov daux gaux weic oc. ชมพูนุช nyei weiv nor liemh zeih ndortv mingh nor orqc, hnangv naaiv nor. Yiem wuov Saqc Ngaam nor orqc, ninh mbuo yiem ndiev ระยอง nor orqc, hnangv naaiv nor, yiem ndiev ระยอง wuov nzuonx seix mingh liuz aqv, jangx oix dorh sei nzuonx wuov Saqc Ngaam nor orqc. Ninh nyei, ชมพูนุช nyei dorc heuc Naix Hin nor oc. Ninh mbuo jangx wuov duqv jiu tong caux jienv yiem naaiv i buo hnyangx nyei dorngx orqc, juangc jienv dongh deix i dauh orqc, ninh mbuo duqv longc jaax daaih hnangv naaiv nor liuz, liemh zeih wuov ninh nyei nqox orqc, m'dauh jangc dorn duqv nzuonx seix mingh hnangv nor, tov daux gaux weic Naix Hin orqc. Ninh hnamv daaih nzauh haic yiem naaiv norm ziangh hoc caux jienv ninh nyei zungv muoz-doic orqc, hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv nor yie mbuo longc naaiv norm ziangh hoc, juix naaiv norm ziangh hoc bun Guei Liemh fin-saeng oc, tov daux gaux weic naaiv deix yietc zungv haaix dauh orqc. Gorngv ชมพูนุช naaiv benx laangz fai? ชมพูนุช naaic benx ninh nyei muoc oc. Naix Hin naaiv benx ninh nyei dorc orqc, hnangv naaiv nor. Naix Hin nyei m'jangc dorn orqc. Hnangv naaiv mbuo daux gaux orqc liuz, tov Tin-Hungh tengx deix wuov mienh muoz. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo yiem naaiv juangc jienv, yie mbuo naaiv maaih biaa dauh aengx maaih mienh muoz camv nyei juangc jienv daux gaux weic deix mienh muoz biaa dauh. Ziouv aac, yie mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, yie mbuo zanc-zanc maaih wuov dauh buangh wuov nyungc, wuov dauh buangh wuov nyungc camv gau. Yie mbuo mv zeiz zuov taux sienx wuonv Ziouv, zuov taux yie mbuo leih baamh gen nor, yie mbuo mv haih biaux ndutv dongh wuov baamh gen nyauv nyei sic. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo maaih lamh kaux Ziouv. Yie mbuo maaih lamh bangc Ziouv. Hnangv naaiv ih zanc yie mbuo juangc jienv tov Ziouv tengx naaiv nduov Saan Fin, ninh butv-juangv daaih liuz, nduov dongh ninh yiem hueic gorqv wuov ninh tov Ziouv ganh tengx ninh, zorqv ninh nyei baengc haih duqv ndutv nzengc, longx nzengc, bun ninh yaac a'hneiv daaih sin longx hnangv loz nor, mingh zoux gong camv nyungc dongh ninh zoux nyei. Tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo sienx Ziouv gorngv Ziouv ganh oix tengx. Jiex mingh aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv loz dorn, ninh yaac siang-sienx daaih liuz, yaac jaang mun deix. Mv baac Ziouv aac, yie hiuv duqv gorngv Ziouv ganh oix tengx ninh zorc longx, lauh zungv oix duqv longx nzengc, duqv kuh yiem nyei. Yaac mv daan ninh buonv-sin nyei baengc hnangv, mv baac tov Ziouv ganh tengx ninh gunv zoux gunv jaa sienx henv jienv mingh, sienx fim wuonv, sienx fim hlo yiem Ziouv. Yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en, Ziouv aac. Jiex mingh aengx tov Ziouv tengx jienv ndau wuov sai nyei sieqv, Muangh Luoqc, ninh yaac butv ndau wuov naaiv COVID baengc daaih duqv hlaax lengh aqv, duqv 38 hnoi aqv, mv baac ninh longx deix aqv, mv baac corc mau nyanc ga'naaiv mv kuv. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih ganh dongh wuov zorc mienh nyei baengc, meih ganh dongh bun mienh nyei sin maaih qaqv, meih ganh dongh bun mienh nyei sin wangc siangx wuov dauh Ziouv. Nyungc-nyungc meih haih zoux duqv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx jienv ninh longx nzengc mingh, tengx jienv ninh haih duqv nyanc hnaangx yaac kuv, sin yaac aengx henv hnangv loz nor daaih, aengx doqc Ging-Sou mingh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Mv baac za'gengh laengz zingh gaux Ziouv mv fungc aac, dongh ninh jiex daaih nyei ziangh hoc kouv, aengx Ziouv ganh tengx jienv ninh longx daaih aav lamh duqv dangx gorn aqv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Jiex mingh tov Ziouv tengx jienv wuov Ceng Linh caux Kamv Sorn, ninh mbuo yaac mv gaengh hiuv duqv Ziouv gaux, ninh mbuo leih Ziouv aengx cuotv Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo, aengx bun qangx ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo za'gengh qiemx zuqc Ziouv, aengx goiv hnyouv nyiemc zuiz, aengx nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh mbuo oc. Aengx jiex mingh taux wuov gorngv Jong-Buv-Lotv wuov caux naaiv Naaiv Hin nyei m'jangc dorn ninh yaac leih naaiv baamh gen. Ziouv aac, ih zanc deix ziangh hoc yie mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh yaac buangh zuqc naaiv nyungc jauv, za'gengh aqc nyei, za'gengh nzauh nyei, kouv nyei. Yie mbuo ih zanc corc sienx Tin-Hungh daaih maaih Ziouv Yesu orn hnyouv, maaih Singx Lingh orn yie mbuo nyei hnyouv. Mv baac zinh ndaangc hnoi yie mbuo kungx gorngv taux buov ndiangx-ndopv, ndiangx-ndopv douz buov zaux-ndiev, naaiv se hnangv gaax maiv lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc. Ziouv aac, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo sienx Ziouv daaih, yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Maiv gunv yie mbuo nzauh, yie mbuo corc maaih lamh kaux yiem Ziouv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv orn Naaiv Hin nyei hnyouv, tengx ninh maaih lamh hnamv yiem Ziouv, maiv gunv nzauh mv baac yaac maaih lamh kaux yiem Ziouv, caux jienv ninh nyei hmuangv doic, caux jienv muoz-doic dauh dauh fih hnangv nyei. Ziouv aac, yie mbuo gorngv yaac gorngv mv nzengc, mv baac aengx maaih hnamv, sienx jiez gorngv, hiuv jiez gorngv maaih camv dauh nyei dongh ninh mbuo mv duqv gorngv njiec naaiv yaac butv baengc wuov deix. Tov Ziouv fih hnangv nyei, maaih ziex nyungc jauv, maaih deix nziex buonv-sin nyei baengc fai, maaih deix se maaih nduov wuov naaiv seix zaangc nyei sic fai, nyauv hungh jaa fai haaix nyungc yaac baac, sienx fim nyei jauv fai, Ziouv aac, Ziouv hiuv duqv nyei. Tov Ziouv oc, tengx dauh dauh maaih sienx fim maaih qaqv haih bangc Ziouv, souv wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv oix tengx ninh mbuo hingh jiex. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih oc, weic naaiv deix yietc zungv mienh muoz-doic ganh tengx zorc ninh mbuo nyei baengc, zorc ninh mbuo you nzauh nyei jauv. Yie mbuo hnangv naaiv dorh ziepc Ziouv nyei en daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Oc, laengz zingh oc, laengz zingh Guv Liemh fin-saeng orqc, duqv maaih buonc daux gaux orqc, weic yietc zungv dauh dauh. Hnangv nor mienh muoz, mbuo mbenc ziangx fai oix mingh orqc taux nqa'haav laai naaiv norm jiu-baang, Lao^ndi^sie jiu-baang. Se gorngv mbuo mbenc ziangx nor, zatv deix mbu'ndongx nyei, zatv deix mba'nziu bun yaac fuqv fin-saeng oc, weic zuqc fin-saeng longc ziangh hoc longc qangx mbenc duqv kouv nyei. Hnangv nor nor zatv deix hnyouv qaqv bun fin-saeng oc. Zatv deix mbu'ndongx nyei daaih oc, zatv deix mba'nziu daaih, oix zuqc gaux 1000 norm, gaux fai fin-saeng aac, 1000 norm. Oc, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo dauh dauh maaih buonc orqc. Hnangv nor nor juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc. Oc, laengz zingh, laengz zingh mienh muoz duqv aengx juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc. Ih hnoi liuz jiex daaih wuov se kungx nduov gorngv bun mbuo hnangv, liuz mv mangc bun qangx mbuo duqv maaih qangx naaic. Mv baac se gorngv haaix dauh haiz haaix norm dorngx mv gaengh bieqc hnyouv fai haiz maaih haaix joux waac mv bieqc hnyouv fai nor, nduov gorngv maiv taux ninh nyei eix leiz fai oix naaic taux nor yaac zatv waac daaih oc. Liuz nduov hitv dangh yie mbuo buatc naaic aengx haih duqv nduov porv mengh bun hiuv orqc. Liuz yie oix gorngv deix ninh nyei qorng-zeiv mingh liuz nqa'haav bun camv dauh fin-saeng aengx tengx jienv jaa orqc. Hnangv nor, se mbuo mangc gaax, naaiv se benx da'cietv norm jiu-baang dongh Ziouv Yesu hinc yaangh bun Yo^han buatc liuz, Ziouv Yesu paaiv Yo^han nduov tengx ninh fiev fienx mingh bun naaiv deix siec norm jiu-baang. Naaiv siec norm jiu-baang naaiv se div ih jaax hnoi gitv-gitv lungh ndiev nyei jiu-baang. Norm baav jiu-baang se dongh wuov zuqc ging-borqc nyei jiu-baang. Norm baav jiu-baang se dongh wuov hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac setv mueiz ninh wuov guangc daauh dangh nyei hnamv nyei jiu-baang. Ih hnoi naaiv Lao^ndi^sie jiu-baang se benx jiu-baang dongh wuov div mbuo ih jaax hnoi dongh nqa'haav laai Yesu aav lamh taux nyei ziangh hoc nyei lungh ndiev nyei jiu-baang. Se nduov wuov mbuo daaih mangc gaax dongh gitv lungh ndiev nyei jiu-baang aeqv, nduov wuov doix ih zanc mbuo yiem nyei ziangh hoc nyei fai? Mangc gaax orqc, mbuo nyei jiu-baang hnangv naaic nyei fai? Nduov wuov se gorngv hnangv naaic nor, Ziouv Yesu fiev nyei fienx daaih taux mbuo se za'gengh tengx duqv mbuo orqc, mbuo horpc zuqc muangx, horpc zuqc daaih nduov wuov zaah mangc liuz daaih zorc mbuo ganh, ei jienv Yesu mbuox mbuo hnangv haaix nor zorc wuov orqc. Fiev bun Lao^ndi^sie jiu-baang nyei fienx oc. Yiem nduov Loz-Yaangh Ging-Sou da'faam zaang 14 yiemc mingh taux 22 yiemc oc. Gorngv, Meih oix zuqc fiev bun Lao^ndi^sie jiu-baang nyei fin-mienh. Fin-mienh se benx dorh jiu-baang nyei mienh oc. Meih oix zuqc fiev bun Lao^ndi^sie jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, Naaiv se zoux Aamen wuov dauh nyei waac, se ziepc zuoqv nyei zoux zien zorng-zengx, yaac zoux Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc nyei gorn wuov dauh. Hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei gong, hiuv duqv meih maiv jorm yaac maiv namx, fai duqv meih jorm fai maiv zeiz aeqv, namx. Mv baac weic zuqc meih mbuo se un-un wuov, maiv jorm yaac maiv namx, yie oix diev meih cuotv yie nyei nzuih mingh. Meih gorngv, Yie butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih, maiv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Mv baac meih maiv hiuv duqv meih ndongc haaix kouv, ndongc haaix korv-lienh, jomc haic, m'zing mbuov, njang sin cili nyei yiem. Yie kuinx meih maaiz longc louh-douz sinx daaih nyei zien jiem weic bun meih butv zoih, yaac maaiz lui-houx baeqc zuqv jienv bun meih maiv nyaiv, maiv zuqc laengh gaengv nyei yiem. Yaac oix zuqc tengx yie maaiz ndie nzaatv meih nyei m'zing weic bun meih haih mangc duqv buatc. Da'faanh yie hnamv nyei mienh, yie gorngv hemx yaac mborqv njaaux. Hnangv naaic, meih oix zuqc jorm daaih goiv hnyouv guangc meih nyei zuiz. Mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc mingh caux ninh nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie nyanc hnaangx. Haaix dauh duqv hingh, yie ziouc bun wuov dauh maaih leiz juangc yie nyei weic zueiz, hnangv yie duqv hingh ziouc caux yie nyei Die juangc ninh nyei weic zueiz. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Naaiv se Ging-Sou nyei waac dongh wuov yiem naaiv Yaangh da'faam zaang 14 taux 22 gorngv taux fiev bun Lao^ndi^sie jiu-baang. Mbuo juangc jienv hoqc biaa norm hoc-dauh oc. Da'yietv norm hoc-dauh gorngv taux Yesu nyei fangx zeiv fai Yesu ziangh daaih hnangv haaix nor weic Lao^ndi^sie jiu-baang ganh, Yesu ziangh daaih hnangv haaix nor. Da'nyeic aqv, hoqc taux Ziouv Yesu nqemh Lao^ndi^sie jiu-baang fai gorngv hemx Lao^ndi^sie jiu-baang oc. Se hnangv ninh gorngv nor, weic zuqc yie hnamv, yie se daaih gorngv hemx. Yesu hnamv Lao^ndi^sie jiu-baang, Yesu se daaih zuqc gorngv hemx zorc ninh mbuo. Jiex daaih da'faam norm hoc-dauh mbuo hoqc taux gorngv Ziouv Yesu hemx, mborqv dorngc mingh oc. Ziouv Yesu kuinx Lao^ndi^sie jiu-baang oc. Mborqv dorngc mingh kuinx zuqc fiev benx nduov. Ziouv Yesu kuinx Lao^ndi^sie jiu-baang oc. Liuz jiex daaih da'feix norm hoc-dauh, weic Ziouv Yesu hnamv Lao^ndi^sie jiu-baang sinx kuinx. Liuz jiex daaih, mborqv dorngc fih hnangv nyei. Jiex daaih, Ziouv Yesu laengz waac bun duqv hingh nyei mienh. Naaiv se benx da'hmz norm hoc-dauh. Mbuo daaih mangc gaax oc. Da'yietv norm hoc-dauh, da'yietv norm hoc-dauh, bun taux Lao^ndi^sie jiu-baang aqv. Ziouv Yesu gorngv ninh ganh se maaih haaix nyungc fangx zeiv se benx haaix dauh. Bun taux Lao^ndi^sie jiu-baang aqv, wuov Ziouv Yesu se benx wuov Aamen wuov dauh. Aamen wuov dauh. Da'yietv, da'nyeic, ziepc zuoqv nyei zien zorng-zengx. Da'faam aqv, zoux Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc nyei gorn wuov dauh. Aamen wuov dauh maaih eix leiz se daaih hnangv mbuo daux gaux wuov, mbuo daux gaux yietv setv mueiz mbuo gorngv Aamen, Aamen. Se eix leiz se zien hnangv naaic aqv. Zien hnangv naaic aqv. Yie sienx hnangv naaic aqv, dingc hnangv naaic aqv wuov. Se ndo wuov, mbuo duqv hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu benx Aamen wuov dauh. Se ninh se dongh wuov dingc aqv, dongh wuov zien jiex wuov dauh aqv. Mv maaih aengx gauh zien naaiv aqv, aengx mv maaih ganh dauh aqv wuov nyungc. Ninh se maaih lingc maaih hatc maaz wuov dauh. Tin-Hungh ndo wuov nyei hinc ninh ganh bun lungh ndiev mienh duqv buatc. Setv mueiz ninh hinc yiem Yesu. Yesu dongh wuov hinc bun lungh ndiev mienh duqv hiuv gorngv Tin-Hungh se hnangv haaix nor dongh haaix dauh, hnangv haaix nor hnamv mienh, hnangv haaix nor korv-lienh mienh, hnangv haaix nor teix mienh nyei zuiz, hnangv haaix nor siev maengc daaih weic njoux lungh ndiev mienh wuov dauh se dongh ninh aqv. Naaiv se dongh Tin-Hungh hinc bun mbuo buatc wuov dauh aqv. Naaiv zien haic wuov dauh aqv. Hnangv naaic aqv. Naaiv se gorngv Aamen, se dongh naaic. Naaiv jiex daaih, fih hnangv nyei da'nyeic wuov, ziepc zuoqv nyei zoux zien zorng-zengx. Naaiv yaac ndo wuov, fih hnangv nyei, Aamen, liuz maiv go nyei. Naaiv gorngv taux ziepc zuoqv nyei zoux zien zorng-zengx, se benx Ziouv Yesu se maiv goiv yienc ninh nyei waac hnangv haaix hnangv wuov, Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix hnangv wuov, ninh ziepc zuoqv nyei, ninh laengz ngaengc waac bun mbuo naaic, ninh gengh za'gengh ziepc zuoqv nyei ndo wuov bun mbuo duqv dongh ei wuov tin-dorngh Diex hnangv haaix nor ndo wuov paaiv ninh daaih zoux, ninh gengh zoux ziangx ninh nyei gong weic mbuo baamh mienh, zien zorng-zengx, dongh Ziouv Yesu hnangv nor. Naaiv jiex daaih, da'faam norm fangx zeiv dongh Ziouv Yesu nyei, duqv gorngv taux ninh se dongh haaix dauh bun taux Lao^ndi^sie jiu-baang, se benx zoux Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc nyei gorn wuov dauh. Ziouv Yesu mbuo Yo^han da'1 zaang da'1 yiemc gorngv taux doz caux Tin-Hungh yiem, doz se Tin-Hungh, maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix, liuz doz cuotv seix daaih benx baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx qangx, se dongh Ziouv Yesu aqv. Hnangv naaic Ziouv Yesu zeix maanc muotc, Tin-Hungh longc Ziouv Yesu zeix maanc muotc, zeix nyungc-nyungc. Liuz aeqv, daauh dangh maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh longc Ziouv Yesu, Ziouv Yesu se doz, liuz aeqv, zeix maanc muotc nyungc, yietc zungv lungh ndiev maanc muotc naaiv yiem Ziouv Yesu jiez gorn zeix daaih. Hnangv naaic, bun taux Lao^ndi^sie jiu-baang oix zuqc hiuv, maiv jorm maiv namx nyei, gan Tin-Hungh gan deix maiv gan deix nyei mienh, ndo wuov hnangv jangx maaih qangx za'gengh zoux Tin-Hungh nyei gong, za'gengh hnamv Tin-Hungh yaac haiz hnangv jangx hiuv duqv ndo wuov maiv dingc hnyouv gorngv gengh haih duqv haaix nyungc longx nyei fai. Ndo wuov cingx daaih gan deix Tin-Hungh, gan deix baamh gen, zoux deix baav Tin-Hungh nyei gong tong leiz daaih, bun ninh wuov mbu'ndongx wuonc hnangv. Mv za'gengh longc hnyouv zoux Tin-Hungh gong naaic, naaiv nyungc mienh naaic oix zuqc hiuv duqv, naaiv nyungc jiu-baang naaic oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu naaic benx zeix maanc muotc nyei gorn-nyuonh wuov dauh. Ninh se Aamen wuov dauh. Ninh se wuov zien zorng-zengx wuov dauh. Mbuo horpc zuqc muangx ninh nyei waac, muangx ninh paaiv, muangx ninh gorngv nyei fienx, ninh gorngv kuinx gorngv hemx nyei waac, mbuo za'gengh oix zuqc dorh daaih longc jienv, weic zuqc ninh gengh zien zorng-zengx. Setv mueiz mbuo zuqc mingh buangh ninh nza'hmien, mbuo zuqc gorngv taux mbuo nyei gong bun ninh muangx, mbuo zuqc gorngv taux mbuo zoux nyei sic, mbuo hnangv nor gan Tin-Hungh bun ninh hiuv, mbuo dauh dauh zuqc buangh ninh. Zien zorng-zengx se dongh ninh aqv, maiv goiv yienc. Ninh gorngv nyei waac yiem Ging-Sou maiv goiv yienc. Naaiv se Ziouv Yesu nyei fangx zeiv, dongh hinc bun wuov Lao^ndi^sie jiu-baang. Liuz aeqv, Ziouv Yesu nqemh Lao^ndi^sie jiu-baang fai gorngv hemx Lao^ndi^sie jiu-baang. Ninh gorngv, hiuv duqv meih maiv jorm yaac maiv namx. Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic. Yie hiuv duqv meih maiv jorm yaac maiv namx. Eix leiz se ndo wuov, Ziouv Yesu hiuv duqv jiu-baang nyei yiem laamz. Ziouv Yesu hiuv duqv jiu-baang sienx nyei mienh nyei hnyouv. Lao^ndi^sie nyei eix leiz, Lao^ndi^sie jiu-baang mienh nyei eix leiz, Ziouv Yesu hiuv nyei, Ziouv Yesu buatc nyei. Se hnangv nor, maiv jorm yaac maiv namx. benx un-un nyei jiu-baang hnangv. Meih un-un hnangv, maiv jorm yaac maiv namx, yaac oix ndiev meih cuotv yie nyei nzuih mingh. Naaiv se benx yietc norm jiu-baang dongh wuov maiv jorm yaac maiv namx. Eix leiz se ndongc wuov maiv za'gengh muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv za'gengh ndongc wuov zoux dongh Tin-Hungh oix bun ninh mbuo zoux nyei. Se sienx Tin-Hungh daaih ndongc wuov mv za'gengh longc hnyouv gan longx Tin-Hungh oc. Liuz mv za'gengh jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, mv za'gengh jorm hnyouv nyei ndongc wuov cuotv mingh zunh kuv fienx, maiv za'gengh jorm hnyouv nyei dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc mbuo ndorm muonz, zoux leiz-baaix yaac zoux tong leiz hnangv. Oix gorngv guangc Tin-Hungh nyei yaac maiv guangc. Oix gorngv ndongc wuov mv gan Tin-Hungh aqv yaac maiv zeiz. Yaac gorngv gan Tin-Hungh nyei, gengh jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei yaac maiv zeiz. Yiem mbu'ndongx wuonc hnangv. Yiem jienv ndongc wuov Janx-America waac gorngv comfort zone, yiem jienv kuh yiem nyei dorngx. Yiem jienv kuh yiem nyei dorngx. Gengh hnamv Tin-Hungh nyei, gengh jorm hnyouv gan Tin-Hungh nyei, yaac hitv dangh ndongc wuov mienh zoux doqc mbuo, mienh ging borqc mbuo, dangh yaac ndongc wuov mienh gorngv mbuo ba'laqc jienv haic, naaiv caux baamh gen maiv njiec. Mv zuqc hnoi gengh maiv gan Tin-Hungh nyei yaac nza'heix deix nyei, oix ndaam deix mengh deix, oix longc deix mengh dauh nyei gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv za'naaic mingh zoux leiz-baaix nyei, mv baac zoux tong leiz hnangv. Liuz aeqv, maiv jorm maiv namx nyei. Naaiv se ndongc wuov un-un nyei jiu-baang, benx ndongc wuov zoux bun gan Tin-Hungh nyei jauv za'naaic maiv nqaengc cuotv daaih, maiv nqaengc cuotv daaih. Nzunc baav mienh zuqc zieqv mv duqv gorngv mbuo gengh benx ndongc wuov hnamv Tin-Hungh nyei mienh nyei fai. Hnangv nor, naaiv se benx jiu-baang dongh Lao^ndi^sie jiu-baang. Naaiv Tin-Hungh gorngv weic meih un-un yaac oix ndiev meih. Tin-Hungh zien-zien naaic Tin-Hungh mv liev, mv baac maaih norm hnoi dongh mv nyungc jiu-baang naaiv ndongc wuov haih daic nyei, haih ngaanc daic, mienh zoqc jienv zoqc jienv njiec nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo gan Tin-Hungh nyei jauv naaiv, mienh muoz. Se gorngv mbuo gorngv, O, yie ndongc wuov mv oix jorm hnyouv gan Tin-Hungh aqv. Yie hitv dangh kouv haic, aqc haic, zoux Tin-Hungh gong aqc haic, mv duqv mienh ceng, mv duqv mienh taaih, njiec buonv camv cong-mengh dangh ndortv buonv haaix, yiem Tin-Hungh nyei jauv nor mbuo hnangv nor mbuo ziouc hnangv deix tuix deix, tuix zingh deix. Zoux Tin-Hungh gong nyei jauv tuix zingh deix, fu-sux Tin-Hungh tuix zingh deix, aeqv, maiv za'gengh gan longx Tin-Hungh. Dongh nyungc jiu-baang, dongh nyungc mienh naaic, dinh hnoi ninh haih guangc Tin-Hungh nyei. Ninh haih namx jienv namx jienv njiec, nqa'haav ninh nyei lingh wuonh haih daic nyei. Ih jangx taux maaih dauh ninh gorngv taux gorngv, mbuo oix bun gaengv daic, mv zuqc daix ninh fai mv zuqc mborqv ninh m'nqorngv nor, bun ninh manc-manc daic nor hnangv lorqc. Gaengv naaic mv zuqc wuotv zaux, fangx nangh naaic dapv jienv caeng, wuom namx nyei naaic don jienv daaih nzauc gu'nguaaic, manc-manc bun wuom jorm jienv faaux, jorm jienv faaux, jorm jienv faaux. Gaengv ninh mv biux cuotv. Gaengv ninh daaih haiz kuh yiem nyei. Liuz hitv dangh wuom mbueix ninh, wuom jorm dingc ninh, lengh zaqc nyei wuov, daic mi'aqv. Hnangv nor, naaiv Saadaan longc naaiv un-un nyei jauv nyei daaih nduov zoux bun mbuo Yesu mienh, liuz bun mbuo nduov tuix jienv tuix jienv mingh aqv, bun mbuo sienx fim tuix jienv tuix jienv njiec, taux setv mueiz mbuo haih hnangv gaengv nor, hnyaax hnyaax wuov daic mi'aqv. Naaiv zungv jangx taux gorngv yie zuqc biux cuotv naaiv jorm mienh zouv yie, zungv jangx taux naaic. Hnangv naaiv nor, nduov mbuo yiem jienv un-un naaiv za'gengh hiuang hienv nyei nyungc. Tin-Hungh yaac gengh nduov, Ziouv Yesu yaac gengh nduov, oix zuqc ngaengv mbuo hnyouv gaengh aqv, oix zuqc nqamv mbuo nyie daaih, oix zuqc hemx aqv. Ziouv Yesu se daaih hemx ninh mbuo gorngv, Meih un-un wuov, yie zuqc ndiev meih cuotv. Se gorngv meih mv jorm mv namx hnangv nor mingh aqv. Fai mbuo ganh zungv haih cuotv Tin-Hungh nyei nyungc. Mbuo ganh zungv haih leih go Tin-Hungh zaangc dingh, maiv zoux Tin-Hungh gong, guangc Tin-Hungh, aengx gan baamh gen mingh zoux waaic sic laaix aqv. Weic zuqc mbuo yiem jienv mv jorm mv namx nyei qangx. Yie hiuv duqv camv dauh nyei doic yaac zeiz, zinh ndaangc yiem jiu-baang fu-sux Tin-Hungh zunh doz, maaih deix nduov wuov, maaih deix benx jiu-baang mienh gox haaix, nzunc hnoi maaih qangx namx hnyouv mingh, tuix bouc mingh. Jiez gorn gorngv, Yie zoux Tin-Hungh nyei gong aqv lorqc, yie dingh douc baav. Setv mueiz nqa'haav zanc naaic mingh guangc jienv Tin-Hungh gong mingh zoux ganh nyungc. Nqa'haav zanc naaic mv baac zoux leiz-baaix yaac maaih. Nqa'haav zanc naaic benx zuqc baamh gen ndoh jienv, mingh zoux buangh liouh sic la'haaix yaac maaih. Hnangv nor, maiv jorm maiv namx nyei, haih buangh hungh hienv nyei jauv hnangv nor. Hnangv naaic, Ziouv Yesu se daaih gorngv hemx ninh mbuo, ninh mbuo benx un-un nyei jiu-baang. Da'nyeic, Lao^ndi^sie jiu-baang nyei aengx maaih norm dorngx nor, se maux. Maiv gunv yiem jienv un-un nyei qangx aeqv, ninh mbuo maiv jorm maiv namx yiem Tin-Hungh nyei gong, maiv za'gengh jorm hnyouv aqv, mingh buangv hnyouv buangv eix beih zaangc nyei jauv. Yiem 17 yiemc gorngv, Meih gorngv, Yie butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih, maiv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Yie butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih, maiv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Ninh mbuo dorh beih zaangc nyei jauv daaih benx ninh mbuo nyei mengh dauh mengh hoc. Maaih deix gorngv, O, yie mbuo maaih leiz-baaix dorngh hlo, yie mbuo nyei leiz-baaix dorngh nzueic. Ninh mbuo hnangv nor buangv hnyouv naaic, O, yie mbuo naaiv maaih nyaanh, fongc horc nyaanh camv. O, yie mbuo naaiv maaih sienx Yesu nyei mienh camv. Maaih mienh sienx Yesu, yie mbuo nyei nduov สมาชิก fai yie mbuo nyei member fai yie mbuo nyei jiu-baang nyei hoz, mienh hoz naaic gengh gauh camv ganh norm dorngx. Dorh naaic daaih buangv hnyouv buangv eix, liuz aeqv, maiv kangv jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong. Aeqv, fai yie mbuo naaiv wuov tengx mienh, tengx wuov bung, tengx wuov bung, maaih nyaanh mingh tengx ganh bung, fai yie mbuo naaiv maaih camv nyungc gong, mv baac m'deix gong naaic yietc zungv se benx wuov, mv zeiz za'gengh jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei gong, zoux weic mengh dauh nyei gong, zoux weic saaix ganh dauh. Gorngv yie mbuo nyei jiu-baang naaic gauh maaih mengh dauh gauh longx. Dorh baamh gen nyei jauv daaih buangv hnyouv, gorngv wuov, yie maiv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Mv qiemx zuqc muangx Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh ninh mbuo aqv. Mv qiemx zuqc aengx zoux gauh longx aqv. Mv qiemx zuqc aengx gauh hnamv Tin-Hungh naaiv aqv. Mv qiemx zuqc wuov haaix nyungc aqv. Mv qiemx zuqc Yesu nyei waac njaaux ninh mbuo. Zuqc maux gorngv mv zuqc longc haaix ndau fingx yie mbuo jiu-baang mienh aqv. Mv maaih zuqc koi fingx jiu daaih nyei wuic, mv zuqc longc haaix dauh fin-saeng daaih tengx yie mbuo aqv. Haaix nyungc jiu-baang, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih nzoih aqv. Mv baac Yesu gorngv, mv baac meih maiv hiuv duqv meih ndongc haaix kouv, ndongc haaix korv-lienh. Zien naaic ninh mbuo benx gengh korv-lienh haic nyei jiu-baang, kouv haic nyei jiu-baang, jomc haic, butv zoih zinh nyaanh, mv baac jomc yiem lingh wuonh, mv maaih haaix nyungc bun Tin-Hungh a'hneiv, mv maaih haaix nyungc bun Tin-Hungh buangv hnyouv buangv eix ninh mbuo. Yiem Tin-Hungh mangc njiec gengh korv-lienh haic, benx ceng-hlo nyei mienh, benx maux nyei, benx maiv hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh. Liuz njang sin cili nyei yiem, m'zing mbuov, m'zing mbuov se hnangv nor, m'zing mbuov se nduov, mv maaih lingh wuonh nyei m'zing haih samx duqv cuotv mbuo nyei lingh wuonh mau, mbuo nyei lingh wuonh qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo nyei lingh wuonh qiemx zuqc nduov, mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei fuqv yiem dongh wuov Tin-Hungh, Ziouv Yesu gorngv nyei waac naaic, mbuo mv duqv ei jienv zoux, mbuo mv duqv dorh daaih, Ziouv Yesu paaiv mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo mv duqv dorh daaih ei jienv zoux. Mbuo se kungx zoux norm leiz-baaix tong leiz hnangv. Ninh mbuo m'zing mbuov, m'zing mbuov se daaih mangc buatc leiz-baaix dorngh hlo nyei jauv benx da'yietv. Mv zeiz mangc buatc jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei jauv benx da'yietv. Mangc buatc zinh nyaanh nyei jauv benx da'yietv, gorngv mbuo maaih zinh maaih nyaanh nyei jauv camv, benx da'yietv. Mangc buatc baamh gen ceng nyei mengh hoc benx da'yietv, mv baac mv longc Tin-Hungh ceng. Hnangv nor, zoux nyei sic lorz baamh mienh ceng hnangv, mv lorz Tin-Hungh ceng. Hnangv nor naaic mbuo gorngv benx m'zing mbuov nyei jiu-baang. Liuz njang sin ciev liv, se butv zoih yiem sin zaangc, ba'lingh wuonh wuov bung jomc ga'naanh, nyaiv haic, benx nyaiv haic Tin-Hungh nyei aqv. Ei Tin-Hungh mangc naaic benx nyaiv haic nyei sic, benx wuov maiv maaih haaix nyungc dorh wuov bun Tin-Hungh a'hneiv, wuov laengz gaengv nyei yiem. Hnangv nor, benx wuov lingh wuonh nyei, lingh wuonh njang sin ciev liv. Baamh gen jiex maaih nyei, mv baac lingh wuonh wuov bung, hnamv Tin-Hungh wuov bung, za'gengh maiv hnyouv bun Tin-Hungh a'hneiv. Naaiv jiex daaih, Ziouv Yesu kuinx Laa^ndi^sie jiu-baang oc, Yie kuinx meih maaiz yie longc douz louh sinx daaih nyei zien jiem weic bun meih butv zoih, yaac maaih lui-houx baeqc zuqv jienv bun meih maiv nyaiv, maiv zuqc laengz gaengv nyei yiem, yaac oix zuqc tengx yie maaiz ndie nzaatv meih nyei m'zing weic bun meih haih mangc duqv buatc. Ziouv Yesu gorngv liuz ninh mbuo, Ziouv Yesu hnamv ninh mbuo daaih, Ziouv Yesu aengx mbuox ninh mbuo hnangv haaix nor zorc, hnangv haaix nor zorc nyei. Ninh mbuo wuov ndongc haaix korv-lienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo butv zoih, baac zien-zien ninh mbuo jomc. Jomc aqv, hnangv haaix nor zoux? Ziouv Yesu gorngv, Yie kuinx meih mbuo maaiz yie longc louh douz sinx daaih nyei zien jiem weic bun meih mbuo butv zoih. Maaiz, tengx Yesu maaiz zien jiem. Hnangv naaic eix leiz se wuov oix zuqc siev duqv guangc meih mbuo nyei beih zaangc nyei mengh dauh mengh hoc cingx daaih haih duqv zien jiem aqv. Se gorngv mbuo corc se maux, corc se mv zieqv ganh, gorngv nduov ganh, nduov jomc yiem lingh wuonh aqv, mbuo corc se maiv kangv guangc mbuo baamh gen nyei mengh dauh nor, mbuo maiv haih duqv zien jiem. Mv baac oix longc zien jiem, dongh wuov longc douz louh sinx daaih nyei zien jiem naaic se oix zuqc siev duqv guangc mbuo nyei baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc. Mbuo baamh mienh ceng mbuo nyei jauv wuov, dongh wuov mbuo gorngv mbuo butv zoih, leiz-baaix dorngh hlo, mbuo maaih mienh camv deix naaic, oix zuqc siev duqv guangc. Laengz gorngv, O, naaiv se baamh gen nyei jauv hnangv. Yie qiemx zuqc zien qiemx zuqc nyei jauv, dongh hnamv Tin-Hungh, za'gengh ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh, za'gengh jorm hnyouv nyei dorh jienv Tin-Hungh nyei waac daaih ei jienv zoux. Liuz ndorm muonz za'gengh caux Tin-Hungh jiu tong, za'gengh cuotv mingh zunc kuv fienx, za'gengh hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun zuangx mienh. Naaiv nyungc aeqv, ndau wuov benx ndau wuov zien jiem, mbuoqc Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh. Naaiv nyungc benx zien jiem, Ziouv Yesu maaih. Se gorngv mbuo siev duqv guangc baamh gen nyei mengh dauh nor, lorz lingh wuonh nyei fuqv, lorz lingh wuonh nyei mengh dauh, dongh Tin-Hungh buatc zien, Tin-Hungh buatc jaaix wuov nor, ndau wuov daaih lorz Yesu, liuz Yesu bun mbuo se maaiz zien jiem. Da'nyeic ndau wuov laengh gaengv, weic zuqc ndau wuov Lao^ndi^sie jiu-baang laengh gaengv nyei jiu-baang. Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo gorngv, maaiz lui-houx baeqc zuqv jienv bun meih maiv zuqc nyaiv, maiv zuqc laengh gaengv nyei yiem. Ninh mbuo horpc zuqc maaih zuqv jienv Ziouv Yesu nyei maengc, zuqv jienv Ziouv Yesu nyei fiem-fingx, caux Yesu juangc fiem-fingx. Bide Sou Oix loc gorngv taux gorngv nduov heuc mbuo, Tin-Hungh heuc mbuo daaih caux ninh juangc fiem-fingx. Tin-Hungh heuc mbuo daaih caux ninh juangc nduov ninh nyei njang-laangc. Mbuo nyei baamh gen nyei njang-laangc naaic, nduov mbuo mv longc Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic nor, laengh gaengv hnangv. Mv baac se gorngv mbuo maaih juangc Yesu nyei fiem-fingx, Yesu maaih korv-lienh mienh, mbuo korv-lienh mienh, Yesu maaih hnamv, mbuo maaih hnamv, Yesu maaih nduov mangc lungh ndiev mienh qiemx zuqc njoux en, mbuo yaac korv-lienh mienh liuz, ninh siev ninh ganh nyei maengc weic mienh, mbuo yaac gan Yesu zoux mbienc, mbuo juangc Yesu nyei fiem-fingx. Se gorngv mbuo juangc Yesu nyei fiem-fingx naaic, mbuo benx zuqv lui-houx baeqc nyei, zuqv lui-houx baeqc, zuqv Yesu dongh naaic, dorh Yesu daaih zuqv jienv, zorng jienv Yesu, zorng jienv mbuo nyei maengc, dorh Yesu daaih zorng jienv, hnangv Yesu nor, naaic se benx lui-houx baeqc, benx wuov caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei maengc. Da'faam, oix zuqc tengx yie maaiz ndie nzaatv meih nyei m'zing weic bun meih haih mangc duqv buatc. Maaih eix leiz gorngv nduov wuov, oix zuqc nduov wuov tov Singx Lingh bun mbuo haih zaah duqv cuotv lingh wuonh nyei doz, lingh wuonh nyei waac, aengx caux mangc duqv buatc lingh wuonh nyei fuqv. Mv zeiz baamh gen nyei fuqv, mv zeiz zinh nyaanh camv, mv zeiz leiz-baaix dorngh hlo, mv baac hnamv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, maaih Yesu nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Naaic aqv, nduov wuov se gorngv mbuo mangc duqv buatc naaic, mbuo maaih Yesu, Yesu haih tengx mbuo. Yesu maaih ndie haih nzaatv mbuo nyei m'zing, bun mbuo haih mangc duqv buatc naaic, bun mbuo tiuv mbuo nyei nduov wuov mangc nyei jauv daaih benx mangc buatc nduov wuov yietc liuz nyei fuqv, mv zeiz dangh baav nyei fuqv. Naaiv baamh gen dangh baav nyei nduov wuov zinh zoih, mbuo mv zeiz mangc naaic. Mv zeiz dangh baav nyei mengh dauh mengh hoc naaiv baamh gen, mv zeiz mangc naaic. Se gorngv mbuo maaih ndie nzaatv jienv m'zing, maaih Singx Lingh dorh mbuo nor, mbuo mangc buatc yietc liuz nyei zinh zoih dongh gu'nguaaic tin-dorngh wuov, yietc liuz nyei njang-laangc dongh mbuo haih duqv dongh Yesu daaih wuov, dongh naaic norm njang-laangc naaic. Mbuo ih zanc mbuo nyei maengc naaic bingx jienv yiem Yesu, baac taux Ziouv Yesu hinc cuotv nyei ziangh hoc naaic mbuo duqv njang-laangc hnangv Yesu. Naaiv nyungc m'zing naaiv oix zuqc benx sienx fim nyei m'zing, oix zuqc Singx Lingh dorh mbuo haih mangc duqv buatc. Se gorngv Singx Lingh mv dorh mbuo nor, mbuo daaih kungx buangv hnyouv buangv eix naaiv baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc hnangv. Zoux Tin-Hungh gong yaac hnangv, o, maaih mienh ceng yie zoux, o, maaih mienh mbaix buoz bun yie zoux, gorngv maaih mienh ceng yie nor yie mv zoux. Naaic baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc. Oix zunh doz yaac, yie oix zunh doz, oix zunh doz haaix diuc? Oix bun mienh gorngv, o, meih haih haic. Oix bun mienh hiuv duqv gorngv, o, meih maaih mengh dauh mengh hoc haic, o, meih haih njaaux haic. Hnangv nor, mv zeiz gorngv ziepc zuoqv hnyouv weic zoux Tin-Hungh gong, benx dorh Tin-Hungh nyei jauv daaih lorz mengh dauh, lorz baamh gen nyei mengh dauh. Duqv mienh ceng yiem naaiv minc zinh hnangv, mv baac Tin-Hungh maiv bung ninh mv gunv. Naaiv nyungc aeqv, nduov m'zing mbuov dongh naaic, m'zing mbuov mangc buatc minc zinh nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo maaih Yesu nyei ndie nzaatv jienv nor, mbuo mv zeiz mangc minc zinh nyei jauv, mbuo mangc buatc tin-dorngh nyei fuqv, mbuo mangc buatc yietc liuz nyei fuqv dongh Tin-Hungh mbenc bun mbuo wuov. Mbuo buatc njang-laangc dongh mbuo caux Yesu haih duqv zipv nyei njang-laangc wuov, mv zeiz ih zanc mbuo duqv nyei. Hnangv nor, jiex daaih maaiz ndie nzaatv m'zing liuz da'feix, oix zuqc jorm hnyouv daaih, goiv hnyouv guangc meih nyei zuiz, guangc un-un nyei zuiz. Un-un naaic benx zuiz, maiv jorm maiv namx naaic benx zuiz. Oix zuqc jorm hnyouv daaih. Hnangv naaic hnangv haaix nor zorc? Gaanv nqox sin jorm hnyouv, jiez gorn aengx hnamv Tin-Hungh, jorm hnyouv zoux horpc Tin-Hungh mingh. Goiv hnyouv nzuonx, maiv dungx yiem loz-dorngx, maiv dungx yiem mv jorm mv namx nyei dorngx, maiv dungx yiem un-un nyei dorngx. Aengx nqox sin goiv hnyouv nzuonx daaih, jorm hnyouv daaih. Maaih deix gorngv, O, tov Tin-Hungh tengx yie, bun yie jorm hnyouv daaih. Zueiz jienv wuov tov hnangv. Zueiz jienv wuov tov hnangv. Yie haaix nor haih noic duqv yie aengx da'nqaang daaih hnamv Tin-Hungh orqc? Zueiz jienv wuov gorngv hnangv. Se gorngv meih zueiz jienv wuov gorngv naaic mv haih duqv, mienh muoz-doic. Se gorngv meih zueiz jienv wuov zuov, bun meih haih jorm hnyouv, maiv haih jorm hnyouv. Hnangv dorn-faix dingx laaih nor, zueiz jienv wuov dungz njoh, O, yie horpc zuqc nzuonx mingh lorz nyei die, tov nyei die guangc yie. nyei zuiz. Se gorngv ninh corc zueiz jienv wuov hnamv hnangv, ninh mv haih duqv taux ninh die wuov nyei aqv. Dorn-faix dingx laaih lingc nquaqv sin, ninh hiuv duqv hnangv nor, ninh gengh nquaqv sin, gengh yangh jienv jauv nzuonx, cingx daaih haih duqv taux ninh die wuov. Ninh die gengh yiem biauv zuov jienv ninh, zipv ninh. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo haiz mbuo ganh benx njang sin sieqv liev nyei mienh, m'zing mbuov nyei mienh, mv jorm mv namx nyei mienh, hnangv haaix nor zoux? Nquaqv sin, jiez gorn, jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, naaic benx yietc diuc dongh Ziouv Yesu mbuox wuov oc. Jiex daaih, da'feix norm haaix dauh, Ziouv Yesu gorngv weic haaix diuc ninh hnangv naaic gorngv bun Lao^ndi^sie? Ninh gorngv weic zuqc yie hnamv, da'faanh yie hnamv nyei mienh, yie gorngv hemx. 19 yiemc oc. Da'faanh yie hnamv nyei mienh yie gorngv hemx yaac mborqv njaaux. Mv deix waac hniev nyei, mv baac benx Tin-Hungh gorngv hemx mbuo, benx Tin-Hungh nqamv mbuo nzang daaih. Lengc jeiv nyei mv jorm mv namx nyei jiu-baang qiemx zuqc oix zuqc maaih nyungc waac hniev nyei bun ninh mbuo. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo laaic duqv gorngv mbuo longx aqv. Mbuo ndongc naaiv duqv aqv. Mbuo yiem jienv ndo wuov kuh yiem nyei dorngx aqv. Yaac mv za'gengh ndo wuov henv nyei, yaac mv za'gengh mau nyei. Mbuo zoux mbuoqc naaiv kuh yiem nyei. Hnangv nyei doic mbuox yie wuov zanc nor, ninh gorngv, Meih yaac fuqv aac, meih mv dungx ba'laqc jienv cuotv mingh. Jienv cuotv mingh nor haih dangx. Ninh dorh yie mingh beiv, ninh gorngv, Mbuo mangc wuov guitar nyei hlaang wuov, meih niouv jienv cuotv mingh nor dangh pen dangh dangx mi'aqv. Hnangv naaic mbuo yiem mbu'ndongx wuonc hnangv. Ninh hnangv nor gorngv, mbuo yiem mbu'ndongx wuonc hnangv. Mbu'ndongx wuonc nyei mienh nqa'haav dongh dauh doic aqv hnangv nor, guangc Tin-Hungh nyei gong mingh zoux za'eix, aengx buangh buangh liouh nyei jauv. Weic zuqc ninh oix mv jorm mv namx wuov nyungc. Hnangv nor, hnangv naaic, Ziouv Yesu se daaih zuqc nqamv ninh mbuo seix nyei, ngaengv ninh mbuo nyei gaengh, ngaengv ninh mbuo gaengh. Da'faanh yie hnamv nyei mienh yie gorngv hemx yaac mborqv njaaux. Zuqc gorngv hemx, zuqc mborqv njaaux, cingx daaih haih fingv. Liuz mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc mingh caux ninh nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie nyanc hnaangx. Ziouv Yesu hnamv haic Lao^ndi^sie jiu-baang, maiv gunv ninh mbuo yiem jienv mv jorm mv namx nyei qangx, Ziouv Yesu siev maiv duqv ninh mbuo mingh taux wuov Ziouv Yesu zuqc liev guangc. Liuz Ziouv Yesu gorngv, gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv, Ziouv Yesu liev, mv baac ndaangc Ziouv Yesu oix liev ninh mbuo, Ziouv Yesu zungv oix zuqc donv ninh mbuo, dorh ninh mbuo nzuonx, ngaengv ninh mbuo nyei gaengh, bun ninh mbuo koi hnyouv daaih zipv, zipv Yesu nyei waac bieqc ninh mbuo nyei hnyouv, zipv Singx Lingh nyei qaqv bieqc daaih dorh ninh mbuo, yienx ninh mbuo. Liuz ninh mbuo haih duqv caux Ziouv Yesu maaih jiu tong, maaih jiu tong, maaih wuov nyanc hnaangx. Yesu bieqc ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz caux ninh mbuo nyanc hnaangx, maaih eix leiz gorngv maaih jiu tong caux ninh mbuo, maaih jorm hnyouv caux ninh mbuo, maaih juangc diuc hnyouv, juangc wuov a'hneiv, juangc houc, juangc jienv nyanc hnaangx. Naaiv se Ziouv Yesu oix hnangv nor, se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx, se gorngv ninh mbuo koi ninh mbuo nyei hnyouv muangx Yesu nyei waac, koi gaengh dau Yesu nyei qiex, dongh Yesu ngaengv gaengh wuov, gauh guon jienv nor, mv haih duqv a'hneiv, mv haih duqv maaih siang caux Yesu jiu tong. Liuz aeqv, jiex daaih wuov Ziouv Yesu laengz waac bun duqv hingh nyei mienh. Se gorngv mbuo haiz liuz Yesu mborqv njaaux mbuo, haiz liuz Yesu ngaengv mbuo nyei gaengh, se gorngv Lao^ndi^sie jiu-baang haiz Yesu hemx ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh zieqv duqv ninh mbuo mau nyei dorngx, za'gengh ei jienv Yesu gorngv wuov, za'gengh goiv hnyouv, guangc mv jorm mv namx nyei eix leiz, za'gengh daaih maaiz Yesu nyei zien jiem aqv, za'gengh daaih lorz Yesu nyei zien jiem, dongh longc daaih loz-sinx daaih wuov aqv. Se gorngv ninh mbuo za'gengh wuov daaih lorz Yesu maaiz lui-baeqc aqv, daaih lorz lui-baeqc yiem Yesu zuqv aqv. Se gorngv ninh mbuo gengh daaih lorz Yesu nyei ndie nzaatv ninh mbuo nyei m'zing aqv, weic bun cing gau ninh mbuo hingh aqv. Se gorngv ninh mbuo gengh guangc ninh mbuo mv jorm mv namx nyei eix leiz daaih jorm hnyouv aqv, bun cing gau ninh mbuo hingh aqv. Se gorngv ninh mbuo hingh aqv, Ziouv Yesu laengz waac hnangv nor, Haaix dauh duqv hingh, yie ziouc bun wuov dauh maaih leiz juangc yie nyei weic zueiz, hnangv yie duqv hingh ziouc caux yie nyei Die juangc ninh nyei weic zueiz. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu ninh ei jienv tin-dorngh Diex paaiv ninh daaih zoux nyei gong. Ninh zatv ganh njiec muangx tin-dorngh Diex nyei waac, zoux ei tin-dorngh Diex paaiv ninh zoux nyei gong ziangx. Ninh laengz siev maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh bun ninh aengx panh nangh daaih, ninh duqv faaux zueiz jienv tin-dorngh Diex nyei mbiaauc maengx. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo benx maiv gunv un-un wuov, maiv gunv mbuo benx mv jorm mv namx nyei mienh, se gorngv mbuo daaux nqaang daaih aengx jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, aengx ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, aengx gengh gan longx Tin-Hungh nor, mbuo yaac duqv caux Yesu zueiz jienv ninh nyei weic, caux jienv Yesu juangc yiem mbiaauc maengx, tin-dorngh Diex nyei mbiaauc maengx bung, hnangv Ziouv Yesu duqv wuov nor. Mangc gaax ndongc haaix hlo, ninh laengz nyei waac ndongc haaix hlo, ninh duqv zueiz haaix, mbuo duqv caux jienv ninh yiem wuov, tin-dorngh Diex nyei mbiaauc maengx bung. Mv zeiz yiem zaaic maengx bung, mv zeiz zuqc zoih ndortv deic nyuoqc bung, mv zeiz wuov zuqc dapv jienv nyaah diev kouv wuov bung. Mv baac mbuo benx duqv orn-lorqc wuov bung, duqv hingh wuov bung, benx duqv hingh nyei mienh. Hnangv naaic, Ging-Sou setv mueiz gorngv, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Za'gengh oix zuqc muangx, za'gengh oix zuqc goiv hnyouv, za'gengh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo aengx haih duqv daaux nqaang daaih jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh liuz, duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, maaih wuov jaax-zinh yiem Tin-Hungh nyei m'zing, mv zeiz maaih jaax-zinh yiem baamh gen maanc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux Lao^ndi^sie jiu-baang. Lengc jeiv nyei orqc, Lao^ndi^sie jiu-baang dongh maaih ninh mbuo, Ziouv Yesu gorngv ninh mbuo camv nyei orqc. Hiuv duqv meih maiv jorm yaac maiv namx orqc, hnangv naaic nor feix duqv meih jorm fai orqc, maiv zeiz namx orqc. Hnangv naaic nor naaiv se Lao^ndi^sie jiu-baang ninh mbuo gorngv orqc, meih gorngv yie butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih, mv baac orqc, meih za'gengh jomc orqc, meih za'gengh jomc, jomc se sienx fim wuov bung, lingh wuonh wuov bung jomc. Mv gunv baamh gen maaih nzoih maaih camv, mv baac Yesu gorngv ninh mbuo nyei lingh wuonh jomc haic orqc. Hnangv naaic nor, meih gorngv yie butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih, maiv qiemx zuqc haaix nyungc aqv, mv baac meih maiv hiuv duqv meih ndongc haaix kouv, ndongc haaix korv-lienh, jomc haic, m'zing mbuov, njang sin civ liv nyei yiem. Mienh muoz aac, da'nqaang daaih nzuonx daaih mangc daaih mbuo ganh, mangc gaax mbuo ganh, mbuo hnangv naaiv Lao^ndi^sie nyei jiu-baang nyei fai? Mbuo baamh gen ih jaax hnoi mienh gauh camv nor, mbuo kungx mangc jienv baamh gen mv bung, lorz baamh gen nyei mv bung, jienv baamh gen mv bung jiex ndaangc orqc. Hnangv naaic nor liuz mbuo Tin-Hungh wuov bung mbuo maiv bun jienv, maiv longc jienv, lingh wuonh wuov bung mbuo maiv bun jienv, maiv longc jienv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh tengx jienv oc, tengx jienv mbuo, weic zuqc Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nor, Tin-Hungh oix liev mbuo cuotv daaih orqc. Hnangv naaic nor naaiv se benx orqc wuov Lao^ndi^sie jiu-baang orqc. Hnangv naaic nor dangh mbuo aengx mingh mangc gaax orqc, mangc gaax wuov aengx maaih i dauh fin-saeng orqc, aengx mbenc jienv oix daaih jaa deix haaix nyungc, buatc deix haaix nyungc fai lengc jeiv nyei hnangv haaix nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc orqc, longc dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic nor mangc gaax Guliemh fin-saeng aac, norm qangx bun Guliemh fin-saeng mangc nyungc, maaih nyungc aengx borqv jienv orqc, aengx porv mengh jienv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh wuov Yaac Fuqv fin-saeng, wuov Laaix Jiem fin-saeng caux jienv gorngv taux aengx porv mengh jienv mingh naaiv longx haic. Liuz yie nor se mv gorngv camv lorqc, yie oix jaa diqv dien taux wuov, gorngv taux un-un naaiv joux waac naaiv. Ih ganh naaiv yie sienx gorngv taux un-un naaiv joux waac se bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, ninh zoux haaix nyungc ninh yietc zungv yietc zoux. Hnangv nduov wuov yietc dauh un-un wuov nyungc sienx Yesu mienh nor, yiem leiz-baaix dorngh ninh benx Yesu nyei mienh, mv baac dangh cuotv wuov laangz mingh, Yiem wuov mienh sipv mienv nyei dorngx nor, ninh yaac benx sipv mienv nyei mienh. Eix leiz se ninh mingh caux jienv mienh gatv zeiv lo haaix, tengx jienv mienh mbenc mienv lo haaix. Dangh mingh miuc-mienv nyei biauv nor, ninh yaac caux jienv zaangc miuc-mienv nyei. Ninh zoux haaix nyungc yaac zoux duqv nyei. Ninh se douh hungh heic nyei jauv. Maaih joux waac nor mbuo daaih gorngv duqv wuov, mbiungc hlo ganh mbiungc, nziaaux hlo ganh nziaaux. Ninh douh kuh yiem. Se gorngv ninh sienx Yesu daaih, yiem dongh wuov mienh camv nyei nza'hmien, mienh gorngv ninh sienx Yesu nyei mienh, ninh haiz mv kuh yiem, ninh haiz maiv oix mienh gorngv nyauv gorngv nyaiv ninh nor, ninh ziouc laengz mv benx mi'aqv. Hnangv nor, bun yie ganh nor, yie buatc bieqc hnyouv taux naaic gorngv nduov wuov, ei mbuo ganh haiz hnangv haaix nor kuh yiem aeqv, mbuo ei wuov nor, maiv zeiz ei Ging-Sou souv, maiv zeiz ei Ging-Sou sienx, ei mbuo ganh nyei hnyouv oix zoux nyei. Hnangv nor naaiv mv benx zien nyei wuov nyungc, benx un-un nyei mienh, weic zuqc ninh souv haaix norm dorngx ninh yaac souv duqv nyei. Mv baac Ging-Sou mv hnangv nor njaaux. Ging-Sou gorngv heuc mbuo souv haaix, mbuo oix zuqc souv wuonv nyei, lengc jeiv nyei nduov sienx Tin-Hungh mbuo zuqc sienx dingc, mbuo zuqc souv wuonv yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Mbuo maiv longc hluotv, mbuo maiv daaux nqaang, mbuo maiv gunv yiem mienh camv nyei dorngx fai yiem mienh sipv mienv nyei dorngx fai yiem haaix norm dorngx yaac baac, mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo daaih benx zien Yesu nyei mienh, mbuo mv caux ninh mbuo aengx zoux ganh nyungc aqv. Hnangv nor, bun yie bieqc hnyouv nor, hnangv naaiv aengx jiex mingh nor maaih deix se yiem ih zanc nyei ziangh hoc, zinh nyaanh nyei jauv baeng mbuo camv gau. Mbuo yiem jiu-baang nor, mbuo yaac benx Yesu nyei mienh nyei, mv baac dangh maaih yietv nyaanh maaih nduov mbuo nyei jauv nor, mbuo yaac haiz sienx Yesu nyei jauv mv longc jienv mi'aqv, mbuo haiz nyaanh gauh jienv mi'aqv. Hnangv nor yaac benx dongh wuov mbuo benx un-un nyei mienh wuov nyungc fih hnangv nyei. Oc, hnangv naaiv nor maaih camv nyei lorqc liuz, gorngv yaac gorngv mv nzengc, mv baac yie gorngv diqv dien hnangv nor duqv oc bun, dangh bun ganh dauh fin-saeng, bun ganh dauh fin-saeng jaax deix aqv. Laengz zingh aqv. O, laengz zingh oc, laengz zingh Guei Liemh fin-saeng oc, lengc jeiv nyei dorh mbuo daaih mangc taux mbuo un-un nyei wuov norm eix leiz oc, se njaaux hlo gan njaaux, mbiungc hlo gan mbiungc oc. Hnangv naaic nor, Ziouv Yesu mbuox mbuo maiv dungx hnangv naaic nor, maiv zeiz un-un wuov oc, jorm yaac za'gengh oix zuqc jorm oc, namx yaac namx mingh aqv. Hnangv naaic nor mv zeiz un-un wuov oc. Hnangv nor mbuo ganh da'nqaang aengx mangc gaax mbuo ganh oc, mbuo se hnangv naaiv Lao^ndi^sie jiu-baang fai un-un wuov fai oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mbuo aengx bun naaiv norm qangx oc, mangc gaax zanc-zoih fin-saeng aengx maaih deix haaix nyungc aengx jaa tipv bieqc naaiv daaih weic aengx dorh daaih longc yiem mbuo maengc fai bun mbuo ganh aengx mangc nzuonx mbuo ganh fai oc. Hnangv naaic nor, juix naaiv norm ziangh hoc bun zanc-zoih fin-saeng oc. Yie mv baac oix gorngv joux wuov, un-un wuov joux waac. Yie haiz yiem jiu-baang maaih deix mbuo gorngv un-un nor gauh yiem duqv lauh. Gorngv maaih baac jorm nor mingh mv lauh maengx ndortv mi'aqv. Namx haic yaac mv horpc, oix zuqc un-un nor. Yie gorngv Ging-Sou nor mv hnangv nor dengv. Ging-Sou gorngv duqv namx maaih namx mingh, jorm maaih jorm daaih. Gorngv namx mingh nor mbuo haih jorm duqv nyei. Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo oix jorm-jorm wuov, un-un wuov. Mv baac yie gorngv mbuox ninh mbuo, za'gengh nor mv zeiz hnangv nor. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv nor nzengc nor, leiz-baaix mbuo yaac oix mingh nyei, zoux hnyouv mbuo yaac oix zoux nyei nor, ninh mbuo yiem jienv naaic nor ninh mbuo gorngv gauh horpc. Mv baac Yo^han fiev Laauc-Yaangh Sou nor ninh gorngv mv zeiz hnangv nor. Bun mbuo yietc zungv kauv hoqc mienh gorngv taux gorngv mbuo, gorngv maaih norm eix leiz nor, un-un nor mv horpc. Un-un nor mv horpc Ziouv, duqv jorm yaac jorm mingh. Naaiv se bun mbuo jangx taux yiem mbuo jiu-baang gorngv, gorngv hnangv nor gauh lauh nor, zien naaic mbuo nyei hnyouv mv zeiz Tin-Hungh nyei eix. Zoux lauh nor ninh za'naaic hnangv jang fin-saeng yaac fuqv fin-saeng gorngv taux, ninh mv zeiz hnangv haaix nor waaic, mv baac jiu-baang mienh ganh mv haih duqv fuqv, jiu-baang mienh ganh mv haih hiaangx, jiu-baang mienh ganh maaih la'nyauv sic lorz haaix nyungc. Mbuo mv longx mangc wuov deix la'nyauv sic, mv mangc wuov deix mv duqv fuqv nyei jauv nor, mbuo haiz un wuov horpc nyei. Mv baac gorngv mbuo mangc minc bung nor, laaix mbuo un wuov se daaih maanc deix la'nyauv. Hnangv nor nor bun mbuo hoqc taux oix zuqc jorm. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor oix zuqc jorm lorqc, zuqc jorm daaih oc. Liuz kang nor yie gorngv ih joux kang liuz jiex mingh nor yie, ih hnoi nor yie haiz oix juangc jienv mbuo muoz-doic mbuo yietc zungv hnamv taux gorngv, wuov jang da'3 zaang 18 yiemc wuov yiemc ninh gorngv taux, yie kuinx meih mbuo, kuinx meih maaiz yie longc louh-douz sinx daaih nyei zien jiem bun meih butv zoih wuov. Yie jangx taux jangx wuov yaac fu saeng gorngv taux, yaac mbuo ganh yaac jangx taux ziex nzunc yaac hnangv nor oc. Wuov, mbuo gorngv mbuo jiu-baang ziangh horngh aqv, butv zoih aqv, nduov butv baamh gen nyei zoih hnangv, nduov mv zeiz butv Singx Lingh fai Tin-Hungh nyei zoih. Ninh mbuo mangc dorngc mingh. Cingx daaih Yo^han cingx daaih gorngv taux Ziouv mbuox ninh nyei waac mbuox Lao^ndi^sie jiu-baang gorngv, mbuo zuqc longx mangc gaax mbuo, mbuo ganh yaac zeiz nyei, mbuo zuqc longx mangc gaax mbuo butv nyei zoih naaic haaix nyungc zoih nyei aqv. Mbuo butv sienx fim nyei zoih fai yiem jiu-baang naaic maaih mienh hnyangx-dong fai camv jienv sienx fim faaux, zoux kuv sic camv faaux, fai buatc mienh lorz zinh nyaanh nyei jauv camv faaux, naaiv i nyungc. Gorngv mbuo butv baamh gen nyei zoih nor, mbuo buatc mienh mauv seix zaangc nyei jauv, mauv butv zoih ih zanc minc zinh la'mbuoqc buangv nyei jauv, mv baac mbuo mangc, gorngv mbuo butv sienx fim nyei zoih nor, mbuo camv wuov zoux kuv sic nyei jauv, zoux longx nyei jauv, sienx Tin-Hungh nyei jauv, longx jienv mingh, gorngv kuv waac, laanh dorh laanh, benx i nyungc nyei ziex nzunc camv nzunc nor mbuo mangc buatc, mangc dorngc mingh. Mbuo gorngv mbuo kuh yiem kuh nyanc aqv. Liuz mbuo zien naaic ga'sie longx haic aqv. Mbuo mv jangx taux wuov sienx fim wuov bung mbuo jaic jienv mingh, jaic jienv mingh, zoux douc zien naaic la'baaix mv oix mingh aqv. Laaix zinh nyaanh wuov bung hlo daaih. Hnangv nor nor wuov yie mangc se yie baac mv oix gorngv camv. Bun jangx taux gorngv mv deix waac naaiv longx haic tengx mbuo, njaaux mbuo. Mv deix waac naaiv kuinx, ninh gorngv taux jiu-baang naaiv se mv zeiz gorngv kuinx yietc laanh, kuinx yietc zungv, kuinx norm-norm jiu-baang fai meih nyei fai nyei jiu-baang. Jiu-baang mienh laanh laanh aqv, oix zuqc zipv hiuv hoqc hiuv mv deix waac, oix zuqc butv zoih yiem Tin-Hungh. Hnangv yie loc gorngv taux bun yie mbuo ganh nyei buonv-deic jiu-baang gorngv taux, yie mbuo jiu-baang naaiv buatc kungx nduov hnamv seix zaangc nyei jauv camv gauh camv hnamv Tin-Hungh. Hnangv nor nor bun mbuo jangx taux gorngv mbuo ih hnoi mbuo muangx liuz mv deix mv yiemc sou mbuox mbuo, Tin-Hungh gauh longc jienv. Seix zaangc mbuo ih hnoi mbuo zuqc lorz zuqc nyanc nyei, lorz gaux nyanc gaux hopv maiv duqv. Naaiv se maaih mienh yaac mv oix longc mv joux waac lorqc, gorngv gaux nyanc gaux hopv naaic nduov oix maaih zengc. Yie haiz maaih dauh fin-saeng daux gaux, ninh gorngv, mbuo funx daux gaux gorngv mbuox Tin-Hungh, tov bun yie mbuo nyanc liuz maaih zengc camv nyei nyanc jienv mingh yietc liuz. Ninh gorngv hnangv nor naaic, jaax benx mauv nor. Gorngv mbuox Tin-Hungh bun yie mbuo laengz zingh mv donx yie mbuo maaih nyanc zungv gaux aqv, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Hnangv nor mbuo baamh mienh naaic kungx mauv seix zaangc, mauv la'mbuoqc buangv, mauv njang hnoi zanc aengx nyanc mv zengc, nyanc mv nzengc, aengx zengc jienv mingh naaic, zengc daaih zoux haaix nyungc la'haaix nyei aqv. Bun mbuo hnamv taux gorngv Tin-Hungh mv bung nor mbuo gauh longc jienv, mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei sienx Yesu nyei maengc, dongh mbuo yiem jienv seix zaangc mbuo buangh nyei naanc zingh, mbuo buangh ziex nyungc kouv, mv baac mbuo longc Tin-Hungh nyei waac yungz jienv mbuo nor, mbuo haih duqv baengh orn nyei lorqc. Tin-Hungh yaac laengz jienv yiem wuov douc gorngv mbuox mbuo, haaix dauh duqv hingh nor haih duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc wuov orqc. Liuz nor yie ganh nyei nuqv nor yie se buatc wuov, mbuo yietc zungv oix zuqc tiuv hnyouv daaih zieqv duqv haaix nyungc benx. Dongh mv deix biaa dauh fin-saeng nor, mbuo dauh dauh hiuv duqv อาจารย์ John nyei, mbuo Janx-Taiv nyei, nduov, Camv dauh hiuv duqv อาจารย์ John se yangh yinh benx Janx-Gorqv, Janx-Gorqv waac. Yie tov zuiz longc mv joux aac. Yie haiz ninh gorngv joux gorngv คนเฮานี่ เห็นขี้เป็นคำ aac. Hnangv nor mbuo Yesu mienh aah, buatc naaiv se gorngv mienh waac mv benx muangx oc, mv baac yie gorngv zaqc tov zuiz naaiv mv zeiz yie oix gorngv, yie oix mbuox mbuo mienh zungv gorngv, mbuo yietc zungv seix zaangc mienh naaiv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo dorh tin-dorngh nyei jauv benx nqaiv aqv. Mbuo dorh ih zanc buatc, mangc duqv buatc nyei benx jiem. Ninh gorngv buatc Yesu mienh buatc jiem benx nqaiv nyei. Mienh hnangv nor gorngv nor, yie daaih yiem yie maengc gorngv, mbuo Yesu mienh oix zuqc tiuv daaih haaix nyungc zien jiem, haaix nyungc benx zien nyaqc, zien nqaiv naaic mbuo zuqc hiuv. Hnangv nor nor mbuo seix zaangc naaiv mbuo ziex nzunc mbuo dorh seix zaangc nyei jauv naaic, njang hnoi naaiv jiex Ging-Sou mbuox yie mbuo oc, njang hnoi naaiv jiex sioux jiex nzingx, mv baac yiem tin-dorngh yietc liuz yie, mv baac yie mbuo mv mauv. Yie mbuo mauv cie nzueic nzueic, haaix nyungc nzueic nzueic nyei daaih dapv jienv njang hnoi douz buov mi'aqv. Naaiv yie mbuo buatc longc mv joux waac gorngv, mbuo mv haih dorh nqaiv daaih benx jiem. Mv baac mv dungx bieqc hnyouv dorngc mv joux waac. Yie aengx gorngv nzunc, mbuo yiem seix zaangc mbuo laih laanh oix zuqc lorz, oix zuqc nyanc, oix zuqc butv zoih nyei. Mv zeiz gorngv naaic oc. Kungx gorngv taux dongh wuov buatc Tin-Hungh nyei jauv mv longc jienv nyungc nor, ndortv zuqc mv joux waac nyei. Hnangv nor, mbuo yietc zungv nduov oix zuqc longc Tin-Hungh nyei waac, longc Tin-Hungh nyei sinx jiex nyei zien jiem daaih zorng mbuo, bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem a'hneiv. Bun mbuo yaac, mbuo nyei sienx fim yaac yietc hnoi ginx biv yietc hnoi longx jienv faaux, Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo. Yie baac nduov maaih camv nyei lorqc, nduov gorngv nangv diqv dien, weic zuqc fin-saeng gorngv duqv mengh haic. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh yietc zungv oc. Hnangv nor fih hnangv nyei, laengz zingh oc, laengz zingh oc, zanc-zanc fin-saeng aengx duqv dorh mbuo daaih mangc, aengx porv mengh, aengx dorh daaih longc, aengx dorh daaih hnamv taux mbuo ganh nyei maengc oc. Jangx nzaeng gorngv jiu, เห็นขี้เป็นคำ nor oc, liuz jangx taux yietc dauh nor gorngv, maaih dauh lov nor oc, buix jienv yietc mbuoqc jiem oix mingh wuov tin-dorngh nor oc, buix jienv jiem, yietc mbuoqc jiem, laatc laatc nzaatc nzaatc nyei buix jienv taux wuov tin-dorngh gaengh oc. Fin-mienh naaic gaax, meih naaic buix, meih buix haaix nyungc? Ninh gorngv, ov, naaiv jiem. Fin-mienh naaic gaax, koi hieh, naaiv koi bun mangc gaax. Ov, naaic yaang maiv doix. Maiv zeiz lorqc, naaiv wuov deix nyuoqc naaic jiem, tov zuiz, yiem naaiv baamh gen naaic benx jiem maiv jaaix haic aqv. Fin-mienh gorngv, naaiv ninh yaang maiv doix hnangv niaa. Liuz aqv, wuov weic haaix diuc fin-mienh gorngv mbuox dauh lov gorngv ninh buix jienv jiem laatc laatc nzaatc nzaatc nyei, lienh pien pien nyei, gorngv, ov, butv maaih jaax-zinh haic, mv baac zoux hnyouv fin-mienh gorngv mbuox ninh naaic yaang maiv doix. Yaang maiv doix se eix leiz dongh mbuo ndau doz jauv wuov nyungc oc, doz jauv nyei ga'naaiv jieqv wuov oc, jieqv jieqv nyei wuov yaang maiv doix. Weic haaix nyungc? Weic zuqc Ging-Sou gorngv tin-dorngh, yiem tin-dorngh naaic jauv ndongc jiem doz daaih. Hnangv naaic nor, jiem naaic yiem wuov tin-dorngh naaic benx yaang maiv doix oc, doz jauv bun mbuo yangh jiex mingh yangh jiex daaih nyei oc. Hnangv naaic nor bun mbuo hnamv taux gorngv haaix nyungc gauh longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc oc, haaix nyungc gauh longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc, mbuo yiem naaiv baamh gen. Hnangv a'jang jiex dauh fin-saeng gorngv nor, zeiz nyei oc. Mv zeiz gorngv mbuo lorz zinh nyaanh mv duqv, butv zoih mv duqv, mv zeiz. Lorz duqv nyei, butv duqv zoih nyei, mv baac mv zeiz gorngv un un nyei oc. Gorngv sienx Tin-Hungh mv baac un un nyei hnangv naaiv yiem nor se mbuo bungx ndortv nyei aqv oc. Mv gunv mbuo maaih nyei zinh nyaanh, mbuo maaih nyei ga'naaiv ndongc haaix jaaix ndongc haaix camv, mv baac se gorngv mbuo un un nyei yiem Tin-Hungh nyei m'zing, mbuo se benx jomc haic oc. M'zing mbuo yaac benx njang sin ci liv nyei yiem oc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc. Mv dungx เห็นขี้เป็นคำ oc. Mv dungx buix jienv jiem mingh wuov tin-dorngh weic zuqc wuov tin-dorngh naaic jiem naaic benx yaang maiv doix hnangv oc. Zoux qiex jauv hnangv, zoux qiex jauv hnangv. Zoux qiex jauv bun mbuo hnangv oc. Hnangv naaic nor, gorqv-kaeqv yiem naaiv gorqv-kaeqv aengx maaih deix haaix nyungc aengx oix jaa deix yiem ih muonz njaaux nyei jauv fai oc? O laah, laengz zingh. Yie buatc se gorngv Lao^ndi^sie jiu-baang naaic benx yietc norm jiu-baang za'gengh se gorngv ninh mbuo jorm hnyouv taux lingh wuonh wuov bung nor za'gengh dunh yunh, buatc za'gengh longx haic. Buatc ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo nyei hnangv gorngv ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo sin zaangc, ninh mbuo nyei jaa-dingh, ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo nyei zinh nyaanh, ninh mbuo saeng-eix zungv wangc gorn nyei, ninh mbuo benx butv-zoih mienh, benx butv-zoih jiu-baang, maaih nyaanh maaih qaqv nyei. Gorngv taux yietc norm jiu-baang daaih maaih qaqv nyei yiem nduov waac sin mv bung. Mv baac yiem lingh wuonh mv bung nor buatc ninh mbuo kouv deix, ninh mbuo bungx ndortv deix hnangv nor. Se gorngv laaic yie buatc se gorngv jiu-baang hnangv nor naaiv oc, se gorngv maaih mv nyungc jiu-baang ninh mbuo maaih nduov waac hnangv gorngv maaih สมาชิก naaic mienh waac hnangv gorngv bei jiu-baang doic, jiu-baang mienh oc, buonc-buonc zungv maaih qaqv nyei oc, maaih saeng-eix longx nyei, maaih zinh nyaanh nyei. Se gorngv lingh wuonh wuov bung za'gengh henv nor, ninh mbuo za'gengh, yie buatc za'gengh benx norm jiu-baang za'gengh maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, mv nungx bungx ndortv oc. Mv baac hnamv daaih nduov waac mienh mangc nor buatc yietc norm jiu-baang butv zoih nyei jiu-baang, mv baac Tin-Hungh mangc nor buatc ninh mbuo jomc haic. Tin-Hungh mangc buatc ninh mbuo kouv haic oc. Nzang njien cin li, njang sin cin li nyei oc. Mv maaih haaix nyungc nyei, mv maaih haaix nyungc. Yie jangx taux maaih yiemc Ging-Sou gorngv, nduov waac duqv njoux nyei, mv baac hnangv njoux wuov douz cuotv daaih nyungc hnangv, njoux wuov douz cuotv daaih, da'mv maaih hnyouv duqv deix lui, zungv mv maaih lui, zungv nyaux nzengc oc. Mv norm jiu-baang nziex hnangv naaic norm bei oc. Duqv njoux nyei fai? Yie hiuv duqv Lao^ndi jiu-baang duqv njoux nyei lorqc, mv baac nziex hnangv douz nzauc cuotv daaih wuov, hnangv douz ziepc biauv tiux cuotv daaih wuov, mv maaih hnyouv nyei deix oc. Za'gengh haiz korv-lienh haic norm jiu-baang. Se gorngv mbuo mienh jiu-baang ih zanc yie buatc nduov waac mbuo Taiv deic jiu-baang nor maaih camv norm jiu-baang gengh butv zoih nyei. Maaih camv norm jiu-baang za'gengh maaih nyaanh nyei. Yie hnamv daaih Maiv Guoqv bung maaih gengh maaih nyaanh gauh camv deix lorqc. Maaih norm jiu-baang, norm baav jiu-baang za'gengh maaih nyaanh camv nyei. Mv baac mv yiemc Ging-Sou naaiv gengh ih muonz haih njaaux duqv hnangv gorngv duqv longx, nuqv duqv zuqc haic wuov nyungc oc, nuqv zuqc aqv. Za'gengh nuqv duqv ziangx, nuqv duqv zuqc haic. Se gorngv mbuo buatc norm jiu-baang nor hnangv jangv nduov waac yaac fuqv fin-saeng njaaux nor gorngv, Tin-Hungh oix hemx, Tin-Hungh oix mborqv njaaux, weic haaix diuc Tin-Hungh hnamv, se mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh mborqv njaaux fai Tin-Hungh hnamv fai, mbuo ganh haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv nor, mv gorngv mbuo butv zoih yiem orv sin mv bung oc, lingh wuonh mv bung mbuo yaac zuqc butv zoih deix, butv zoih yiem wuov sienx fim. Laaih tim dien mbuo naaiv lorqc. Nuqv zuqc yie mbuo jiu-baang nyei lorqc. Hnangv naaiv nor oix bun fin-saeng mbuo gorngv deix kuinx deix mienh muoz oc, se gorngv dongh ninh mbuo zeiz nyei ninh mbuo maaih nyanc kuh yiem kuh hopv nyei wuov deix, mv zeiz gorngv mbuo kungx siou jienv weic mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, hlorpv jienv, qam jienv, hlorv jienv hnangv, mv baac bun mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei gong, hnamv taux Tin-Hungh nyei gong fai maaih buonc dengv deix Tin-Hungh nyei gong nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei gong naaic maaih jangv maaih camv haic nyei, mv baac mbuo siev deix weic Tin-Hungh gong nor mbuo haiz siev mv duqv, mv baac gorngv mbuo siev weic mbuo ganh nyei nza'hmien buonc nor haiz gengh siev duqv orqc. Jangx million yaac siev duqv, mv baac wuov gorngv taux Tin-Hungh nyei gong fai tengx ndortv naanc mienh nor, 100 mv baac haiz siev mv duqv wuov nyungc waac, bun mv duqv wuov nyungc oc. Hnangv naaic nor, mv baac dongh mbuo maaih nyei, tov bun mbuo fin-saeng kuinx oc, mbuo haih maaih buonc dengv jienv Tin-Hungh nyei gong oc, haih bun mbuo jorm nyei, mv zeiz un-un wuov oc. Hnangv naaic nor bun mbuo maaih buonc zuqc jorm nyei, hnangv haaix nor haih jorm yiem sienx fim naaiv bung fai jorm mbuo nyei lingh wuonh naaiv bung fai jorm weic mbuo maaih buonc oix dengv Tin-Hungh nyei gong oc. Mv gunv gorngv dengv Tin-Hungh nyei gong weic nyaanh fai dengv Tin-Hungh nyei gong weic mbuo nyei qaqv fai mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc fai oc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc. Hnangv nor bun fin-saeng gorngv deix naaiv oc, orn mienh muoz hnyouv caux kuinx mienh muoz oc. Ziouc fuqv fin-saeng aac. Mbuo gengh daaih zuqc nduov lorz lingh wuonh nyei fuqv ndaangc oc, nduov longc jienv jiex se nduov jorm hnyouv lorz Tin-Hungh. Liuz aeqv, nduov mauv yiem tin-dorngh wuov bung gauh camv. Ndau hnangv gorngv nor, nduov mbuo haih hnangv nor, mbuo gengh zuqc maaiz Yesu nyei ndie nzaatv mbuo nyei m'zing. Mbuo maiv Yesu nyei ndie nzaatv m'zing, mbuo daaih haaix njiec buonv yiem baamh gen hnangv nyungc. Njiec buonv yiem naaiv nduov seix zaangc nyei jauv, mbuo daaih lorz naaiv seix zaangc nyei jauv, nduov benx baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc njang-laangc hnangv. Gorngv mbuo maaih ndie nzaatv mbuo nyei m'zing, eix leiz se mbuo maaih nduov m'zing dongh wuov mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv gauh jaaix jiex hnangv. A'jang nduov se zoih saeng gorngv taux nor, mv buatc jiem benx nqaiv, mv buatc nqaiv benx jiem lorqc. mbuo mangc duqv zien nor, mbuo gengh haih diex buonv yiem Tin-Hungh wuov bung. Naaiv maaih camv nyei, dongh hnangv wuov Jiem Saeng gorngv nor, wuov, maaih camv nyei mv baac siemv duqv weic Tin-Hungh. Yie buonv yiem ganh nyei nza'hmien buonc duqv nyei, mv baac yie buonv yiem Tin-Hungh bung mv baac zoqc haic naaiv se weic zuqc mbuo, wuov, mbuo mauv nyei jauv naaic benx baamh gen, mbuo sienx nyei jauv naaic sienx naaiv mengh zinh nyei jauv. Se daaih hnangv nor, gorngv mbuo maaih hnamv yiem Tin-Hungh bung, maaih duqv lamh hnamv yiem Tin-Hungh bung gauh camv nor, mbuo, wuov, za'gengh oix njiec buonv mbuo nyei maengc, mbuo nyei qiex, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei qaqv oix njiec buonv yiem Tin-Hungh bung gauh camv jiex. Wuov, naaiv se mv zeiz gorngv wuov mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lorz qiemx longc nyei ga'naaiv oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen lorz qiemx longc nyei ga'naaiv nyei. Beiv hnangv wuov mbuo qiemx zuqc maaih biauv oc. Mbuo mv maaih biauv nor, mbuo yaac gengh wuov yiem ndau laangh horngc, yiem ndau wuov jouh ndiev la'haaix naaiv, mbuo America naaiv se maiv biauv yiem nor se hnangv nor yaac mv maaih njang-laangc. Mbuo ganh yaac wuov mv maaih, wuov, maiv qaqv haih zoux nyungc, zuqc maiv maaih cie niouv mingh lorz zoux gong, mbuo yaac gengh kouv nyei aqc nyei. Mbuo horpc zuqc maaih nyei mv deix ga'naaiv qiemx zuqc longc nyei jauv. Mbuo horpc zuqc maaih lui-houx zuqv, mbuo yaac horpc zuqc maaih nduov wuov hnaangx nyanc, mbuo horpc zuqc maaih nduov wuov ndie zorc baengc la'haaix. Liuz mv deix naaiv benx pou-tong mbuo qiemx zuqc maaih nyei. Mv baac mbuo mv zuqc gorngv mingh longc nzueic cun-mingh, longx cun-mingh dorh daaih saaix mienh gorngv, O, yie nduov wuov butv zoih haic naaiv baamh gen, mv zuqc hnangv nor nyungc. Mbuo qiemx zuqc oix zuqc jangx taux gorngv tin-dorngh bung naaic mbuo yaac oix zuqc siou jaaix nyei, nyei ga'naaiv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Dongh wuov dinh hnoi mbuo taux mingh taux wuov maiv jiex nzingc jiex siou nyei, yiem duqv lauh yiem duqv gauh wuonv wuov. Naaiv nyungc hnyouv, naaiv nyungc m'zing naaiv mbuo longc sienx fim, aengx caux mbuo longc wuov Singx Lingh dorh mbuo haih mangc duqv buatc haaix nyungc gauh jaaix, haaix nyungc gauh ziqc zinh. Tin-dorngh nyei fuqv gauh ziqc zinh, fai nduov baamh gen nyei jauv gauh ziqc zinh, haaix nyungc gauh wuonv, hnangv nor. Fai mbuo nyei Tin-Hungh, zoih hungh nyei Hungh, zoih ziouv nyei Ziouv oix mbuo hnangv haaix zoux, mbuo zoux ei ninh nyei eix wuov, dongh naaic. Gorngv mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei eix nor, mbuo muangx Tin-Hungh waac, zoux ei dongh Tin-Hungh oix bun mbuo zoux wuov, gauh camv jiex dongh wuov baamh gen yuoqc mbuo zoux wuov. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo lorqc. Hnangv naaiv nor wuov, guv liemh fin-saeng ni aengx oix gorngv deix kuinx deix mienh muoz fai maaih deix hnyouv jaa orqc. Jaa diqv dien wuov, oix bun mbuo dauh dauh Giduc mienh jangx taux gorngv Ging-Sou nyei waac za'gengh zien nyei. Yie hiuv duqv mienh zanc-zanc sienx Ging-Sou nyei waac zien nyei lorqc, mv baac zuqc duqv yietv taux zoux nyei ziangh hoc nor, maaih deix mbuo mv hnamv longx, maaih deix mbuo la'kuqv. Nduov nyungc zeiv se hnangv naaiv, jang laaix jiem fin-saeng gorngv taux nduov jiem benx nduov an jauv nyei la'bieiv-jieqv, an jienv wuov dauh jauv ninh bun cie yangh gu'nguaaic, mbuo geh jienv cie yangh gu'nguaaic naaic, njien-youh nyei yaauc nyei. Mv baac yaac jang nduov kaeqv fin-saeng yaac gorngv taux nduov Meiv Guoqv nyei jiu-baang daaix maaih nyaanh camv nyei. Za'gengh nor, Meiv Guoqv nyei mienh maaih nyaanh camv nyei, jiu-baang maaih nyaanh zoqc nyei orqc. Za'hnyungv weic zuqc nduov Giduc mienh maaih camv nyei siev mv duqv bun dongh wuov horpc zuqc bun nzuonx Tin-Hungh nyei zinh. Nduov ziepc gouv maaih yietc gouv benx mi'aqv. Liuz aengx maaih fongc horc nyei jauv, mienh muoz yaac siev mv duqv bun gaux hnangv nor. Za'gengh nor nduov Meiv Guoqv maaih nyei jiu-baang mienh yaac maaih butv zoih nyei, maaih camv nyei. Mv baac jiu-baang jomc se laaix norm dorngx. Liuz aqv, haaix zanc mbuo yaac jangx jienv gorngv, mbuo yiem baamh gen mbuo longc mbuo nyei zinh nyaanh naaic za'gengh jaaix nyei. Mbuo oix dorh daaih maaic haaix nyungc yaac fai maaih nyaanh mbuo maaic duqv, maaic duqv biauv ndongc haaix nyei nzueic, maaic duqv cie ndongc haaix nyei longx. Mv baac yietv bieqc taux tin-dorngh nor, dongh mbuo nyei jiem mbuo nyei nyaanh naaic benx deix la'bieiv-jieqv mi'aqv. Liuz hnangv naaiv, oix tov mbuo jangx jienv gorngv, Mbuo liouh mbuo nyei zinh nyaanh yiem baamh gen naaic, mbuo yaac za'gengh qiemx nyei, mbuo yaac za'gengh oix zuqc liouh deix nyei. Mv baac mbuo dongh wuov mbuo bun nzuonx Tin-Hungh nyei wuov deix, mbuo ndongc haaix cin-maanc jangx jienv maiv dungx njapv, jangx jienv gorngv mbuo oix liouh daaih taux mbuo nqa'haav nzuonx tin-dorngh mingh nyei, mbuo duqv mbuo nyei buonc. Aeqv, mbuo hnangv haaix nor haih duqv? Mbuo maaih nyaanh camv nyei naaic, mbuo hnangv haaix nor haih tiuv naaic deix la'bieiv-jieqv benx mbuo nyei tin-dorngh nyei jiem orqc? Mbuo maaih camv nyungc gauh mbuo haih zoux. Mbuo fongc horc bun bieqc jiu-baang yaac benx jiem mi'aqv. Mbuo dengv haengh douh nyei gong yaac benx jiem mi'aqv. Mbuo, tov zuiz camv, mbuo dorh daaih tengx ndau wuov mienh jomc mienh, tengx ndortv naanc nyei gu'nguaaz fai ni, tengx ninh mbuo zoux bun ninh mbuo, weic mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu, weic mbuo hnamv Ziouv Yesu, mbuo hnamv jienv hnangv nor zoux, m'deix tiuv benx jiem yiem tin-dorngh mi'aqv. Liuz maaih ziex nyungc mbuo haih zoux duqv nyei lorqc. Ndau wuov, mbuo buatc mienh ndortv naanc, mv maaih dorngx kaux, mbuo jangx taux Ziouv Yesu ceix en bun mbuo, dongh mbuo haih nyei mbuo taan deix bun ninh mbuo. Naaiv tiuv benx jiem yiem tin-dorngh nyei guoqv mi'aqv. Liuz mbuo buatc mienh lunx nyei wuic fai mienh zunh kuv fienx guanh fai, mbuo haih a'hneiv haic jorm hnyouv mbuo caux jienv fongc horc diqv dien bun ninh mbuo. Dongh naaic deix zinh mbuo za'gengh jangx jienv gorngv mbuo zoux se mv zeiz longc mengh dauh, mv baac mbuo zoux weic Ziouv Yesu, mbuo oix tiuv mbuo nyei la'bieiv-jieqv benx yiem tin-dorngh nyei jiem dongh naaiv aqv. Liuz oix orn mbuo dauh dauh mienh muoz-doic nyei hnyouv lorqc. Tov zuiz gorngv gox daaih orqc, nduov gorngv mingh yaac nduov jang naaic, nduov maiv nqoi liuz, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh haih orn laanh nyei hnyouv, liuz tengx mbuo hnangv nor zoux jienv mingh taux ziangh hoc wuov mbuo yietv nzuonx tin-dorngh mingh, mbuo duqv gapv zunv daaih aqv. Liuz gorngv, O, meih yaac duqv jiem, tiuv duqv mbu'ziex jiem an jienv wuov, yie yaac tiuv duqv mbu'ziex an jienv wuov. Liuz aeqv, mbuo oix taux wuov buatc gorngv maiv maaih dauh gorngv, Korv-fiqv gau, nyei jiem benx la'bieiv-jieqv nzengc mi'aqv. Mbuo mv hnangv nor, mbuo mv zuqc hnangv nor, wuov ndortv buonv oc, mbuo mv zuqc hnangv nor korv-fiqv hnamv nzuonx daaih mbuo ganh mv zoux wuov oc. Naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, guv liemh fin-saeng duqv jaa duqv bun mbuo duqv hnamv taux oc, bun mbuo duqv maaih buonc dengv jienv Tin-Hungh nyei gong. Zanc-zanc fin-saeng ni aengx maaih deix hnyouv jaa fai aengx tipv deix, aengx orn deix mienh muoz nyei hnyouv oc yiem naaiv. Yie gorngv joux nor wuov, ndaangc mbuo haih zoux mv deix, da'nyeic ndorm mbuo gorngv deix yietc zungv jauv hnangv, mv deix jiu-baang, mv norm jiu-baang nor wuov, hnangv jangx kaeqv fin-saeng gorngv nor, benx nyei jauv nor, benx baamh gen nyei jauv nor, ninh mbuo benx haaix, mbuo hiuv nyei oc. Mv baac ninh mbuo jomc nyei lingh wuonh nyei jauv. Naaiv yie, ih ndorm mbuo kauv hoqc nor, yie ganh yaac kauv hoqc taux wuov, mbuo haaix dauh mv baac daaih zuqc buatc Ziouv naaic benx Ziouv. Jiez gorn wuov ninh gorngv haaix dauh gorngv nor, ninh gorngv, wuov, mbuo se hiuv duqv gorngv Yesu gorngv mbuox Yo^han fiev oc. Yesu gorngv taux ninh ganh gorngv, Yie se dongh haaix dauh haaix dauh, dongh zoux haaix nyungc wuov dauh. Mbuo yietc zungv fu-sux ninh nyei mienh, fai mbuo zoux nyei kuv sic naaic, maaih deix ziangh hoc mbuo ganh nor mbuo haiz oix zoux deix, mv oix zoux deix. Mv baac se gorngv mbuo mangc buatc mv dauh naaiv, gorngv waac mv dauh naaiv ninh benx kuv Ziouv, maanc horngh ninh zeix daaih, maanc nyungc ninh zeix daaih, nor mbuo zuqc zieqv duqv mv dauh ndaangc. Mbuo zuqc zieqv duqv mv dauh zoux Ziouv, mbuo zoux weic ninh, ninh ceix fuqv mbuo, ninh bun mbuo haih caux ninh yiem. Mbuo gorngv mbuo mangc ganh nyungc nor, mbuo mangc mbuo ganh nor, mbuo oix zoux duqv mv zoux duqv nyei, mv baac mbuo mv zoux ziouc mv duqv zingh nyeic aqv. Mbuo mv zoux ziouc ninh ziouc mv ceix fuqv mbuo. Maaih camv nzunc nyei mbuo baamh mienh nor hnangv nor hnamv, mbuo zoux diqv dien nor mbuo gorngv, Yie zoux ndongc naaiv longx, Ziouv yaac mv a'hneiv yie, mv ceix fuqv yie. Nor yie ganh gorngv nor yie ganh beiv taux, Mbuo mangc taux Ziouv Yesu, Yo^han yaac gorngv taux Yo^han aac, ninh mv nyanc, ninh mv hopv jiex nquin mienh nyei ga'naaiv, ninh lui-houx yaac zuqv ganh nyungc. Ih hnoi mbuo daux gaux mbuo tov nyei, mbuo Ziouv muangx mbuo nyei naaic, nziex nzunc baav mbuo liemh bienx buonc diqv dienv gaaih yaac mv ndongc Yo^han. Nor yie ganh hnamv taux, se gorngv mbuo zieqv duqv Ziouv za'gengh Ziouv nor, mbuo ih hnoi mbuo zoux ziangh horngh, mbuo nyunc muangx Ziouv nyei waac nor, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei zeiv-fun hoc baan zipv mv deix fuqv. Ih hnoi mbuo yaac zipv nyei, mv baac gauh yaauc nor mbuo buatc wuov Cuotv I^yipv Sou yaac gorngv taux Ziouv oix ceix fuqv biei biaa doic zeiv-fun. Hnangv nor nziex mbuo ong doic, taaix doic zoux kuv sic daaih, taux mbuo zeiv-fun duqv zipv fuqv, duqv zipv Ziouv nyei en. Ih hnoi mbuo yaac duqv zipv nyei lorqc. Mv baac mbuo hnamv jienv gorngv, mbuo yaac aengx maaih norm mauv gorngv, mbuo nyei zeiv-fun biei biaa doic, 10 doic, duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Ih hnoi mbuo zoux longx, ih hnoi mbuo zieqv duqv Ziouv za'gengh Ziouv, Ziouv za'gengh Tin-Hungh, Yesu za'gengh Tin-Hungh. Ninh gorngv nyei waac ninh njaaux norm jiu-baang daaih siec norm jiu-baang. Ih hnoi ninh njaaux taux Lao^ndi^sie jiu-baang, heuc oix zuqc zoux naaiv zuqc zoux wuov. Yie nqemh mbuo hnangv naaiv hnangv wuov, se daaih mbuo mv doix yie, mv baac yie mbuox mbuo gorngv mbuo hnangv nor zoux oc. Hnangv nor zoux nor, mbuo haih duqv fuqv, haih duqv zipv baengh orn. Naaiv se orn hnyouv haic nyei waac. Tov mienh muoz nzoih caux jienv yie jangx maah, yie mv baac oix zuqc hoqc nyei lorqc, orn hnyouv nyei lorqc. Tov orn mbuo yietc zungv nyei hnyouv. Gorngv taux Ziouv se Ziouv, zieqv duqv Ziouv se Ziouv, gorngv mbuox naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov zanc-zoih fin-saeng orqc, yietc zungv buo dauh fin-saeng duqv aengx tipv deix, aengx jaa deix, aengx bun mbuo hnamv taux hnangv haaix nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc orqc. Liuz dangh oix gorqv-kaeqv, dangh gorqv-kaeqv maaih hnyouv jaa nor, yie naaic diqv dien fin-saeng bun fin-saeng mbenc jienv liuz dangh mangc gaax oix maaih deix hnyouv. Hnangv nor yiem mv deix siec norm jiu-baang orqc, hoqc daaih, Yiem Fuqv fin-saeng, Gu'liuh fin-saeng, Zanc-Zoih fin-saeng, mv deix siec norm jiu-baang orqc, dongh Ziouv Yesu fiev fienx bun taux naaiv deix siec norm jiu-baang. Lengc jeiv nyei maaih haaix norm jiu-baang dongh fin-saeng mbuo haiz oix haic naaiv norm jiu-baang, oix haic naaiv norm nyei nyungc zeiv, liuz mbuo oix zuotc jienv naaiv deix nyungc zeiv, naaiv norm nyei jiu-baang nyei nyungc zeiv. Dangh mangc gaax oc, buo dauh fin-saeng mangc gaax haaix dauh buatc haaix norm jiu-baang longx haic, oix zuotc fai oix gorngv deix bun mienh muoz duqv muangx deix fai haiz deix fai oix zuotc deix wuov norm jiu-baang. Oix siec norm jiu-baang yiem da'yietv norm E^fe^so jiu-baang, borqv jienv taux ih hnoi orqc, setv mueiz siec norm norm jiu-baang, Lao^ndi^sie jiu-baang. Dangh mangc gaax haaix norm jiu-baang oix gorngv deix hnangv nor. Gorqv-kaeqv, hnangv gorqv-kaeqv maaih deix hnyouv aengx oix jaa deix fai duqv bun mienh muoz hnamv deix fai? Naaiv laengz zingh oc. Mangc gorngv siec norm jiu-baang nor, yie zungv haih jangx mbuox cuotv nzengc aqv, maiv jangx nzengc aqv. Mangc gorngv E^fe^satv se aengx taux Lao^ndi^sie mi'aqv. Mbu'ndongx zungv maaih biaa norm jiu-baang maaih yaac mv gorngv, yie mv baac jangx, yie oix tengx deix meih gorngv nor, mv baac gorngv mv zuqc. Yie jangx mv cuotv, liemh zeih jangx mv cuotv oc. Se gorngv dieh nzunc mbuo laah, se gorngv dieh nzunc mbuo mv mingh gaengh mingh haaix ndau nor, mbuo yiem norm siec norm jiu-baang nor, mbuo gorngv yietc norm jiu-baang zuqv zunv deix, zuqv zunv deix, yietc norm jiu-baang aengv zuqc haaix norm fangx fai norm baav daaih longx nyei. Naaiv se mbuo gaengh duqv caangh laangh orqc. Gorngv taux se gorngv Lao^ndi^sie jiu-baang za'gengh njaaux taux mbuo longx haic. Yie jangx taux naaiv dienx taaih nyei gong laah. Dienx taaih nyei gong naaic, yie mbuo gorngv yie naaiv Taiv deic dienx taaih, yie mbuo maaih ndau wuov Janx nyei, cuotv Janx nyei waac nor, yie mbuo maaih dienx taaih yiem naaiv Taiv deic orqc. Yiem naaiv Taiv deic nor maaih 31, 32 norm dienx taaih oc nor. Aengx caux ndau wuov maaih ndau wuov mbong zaangc nyei mienh nyei waac orqc, hnangv mbuo mienh nyei waac naaiv nor maaih 17, 18 fingx. Naaiv gorngv taux longc nyaanh zunh kuv fienx nyei jauv nor za'gengh camv haic, yietc hlaax yietc hlaax naaiv nor nyaanh camv haic. Mv baac laah meih hiuv nyei fai? Mv deix nyaanh naaiv, mv deix nyaanh daaih zunh kuv fienx nyei nyaanh naaiv, nzengc-nzengc naaiv yiem ndau wuov mienh jomc mienh daaih. Dauh baav naaic ninh mbuo za'gengh zoux gong kouv gorx, buatc ninh mbuo yietc hnoi maaic gong, kungx maaic gong nyei mienh hnangv, ninh mbuo maaic gong daaih ninh mbuo duqv nyaanh ninh mbuo maeqv mv dien bun, maeqv mv dien bun. Ninh norm dauh baav nor benx ndau wuov, hnangv gorngv ndau wuov mienh gox mienh. Mienh gox mienh nor ninh mbuo duqv mienh gox mienh nyaanh daaih nor ninh mbuo baeng deix cuotv daaih. Naaiv yie haiz longc deix mv deix nyaanh yie haiz hnyouv orv sui gorx, mv fungc haiz, zungv haiz buatc ninh mbuo, mv zeiz gorngv ninh mbuo za'gengh maaih nyaanh camv naaiv, ninh mbuo za'gengh bun hnangv nor nyei. Ninh mbuo za'gengh bun nzengc-nzengc camv-camv nyei nor, nzengc ndau wuov buatc ndau wuov za'gengh ninh mbuo yiem baamh gen ninh mbuo hnangv gorngv jiem nyei, yiem naaiv baamh gen jiem, mv baac ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo nyei ndau wuov sienx fim bung nor, buatc ninh mbuo za'gengh butv zoih, ninh mbuo za'gengh siev hnyouv bun duqv. Se gorngv mv maaih deix mienh, mv maaih deix mienh gox mienh fai deix ndau wuov maaih gong nyei mienh fai mv daan nor hnangv, mv baac butv zoih mienh mv baac maaih deix lorqc, mv baac nor buatc ninh mbuo nzengc-nzengc gauh camv nor dongh mv deix mienh, ninh mbuo bun daaih nor se daaih zoux, haih zoux dienx taaih nyei gong yiem naaiv Taiv deic naaiv, aengx caux naaiv Esie, yiem naaiv Esie guoqv naaiv. Naaiv yie mbuo maaih gong mienh camv nyei oc, maaih gong mienh camv nyei, maaih yietc zungv gapv zunv naaiv da'maaih 50 lengh laanh lorqc, 50 lengh laanh mienh naaiv, mv baac cien mienh camv nyei, mv baac daaih buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mv deix mienh jomc mienh, yiem mv deix zinh ziang yie buatc maaih daaih mienh fiev daaih gorngv ndau wuov, mbuo Janx-Taiv gorngv lienz za'lengx nor, mbuo mienh waaic haaix nyungc nor, dongh yaangh fai? Dongh wuov dauh ndau wuov, dongh zinh fai? Dongh zinh fai? Dongh wuov dauh ndau wuov, dongh siqv, dongh siqv zinh fai? Dongh zinh aac, dongh zinh maaih nyungc siqv, maaih nyungc yaangh. Dongh wuov dauh ndau wuov Ging-Sou gorngv wuov, Ging-Sou gorngv yiem liemh zeih, แม่ม่ายที่ bun 2 สลึง wuov, dongh ninh fungx horc wuov. Dongh zinh siqv lorqc. Dongh zinh siqv oc. Yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong daaih hnangv naaic nor, dongh deix dongh zinh siqv nyei nyaanh daaih longc zoux naaiv Tin-Hungh nyei gong. Naaiv yie buatc ninh mbuo jomc yiem orv sin mv baac ninh mbuo za'gengh butv zoih yiem sienx fim. Ih muonz Ging-Sou buatc za'gengh njaaux duqv longx haic, laengz zingh fin-saeng. Laaih tinv dien mbuo naaiv hnangv, dangh meih mangc gaax, dongh jangv meih waac naaic wuov mangc gaax, fin-saeng haaix dauh gauh haaix norm jiu-baang maah. Hnangv ndaangc oix bun fin-saeng mingh dau mangc gaax, oix gorngv deix haaix norm jiu-baang fai lengc jeiv nyei hnangv taux oc, bun mbuo hnamv taux mbuo maaih nyei oc, bun mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maaih nyei, bun mbuo mv dungx la'kuqv fai jangx taux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv lengc jeiv nyei yiem Taiv deic nyei dongh hnyouv gorn wuov nzunc oc, yie mbuo duqv caangh laangh nyei mangc taux wuov บัญชี fai tengx zunh doz mienh nyei nyaanh oc. Njang nzengc aqv, mv maaih aqv, mv maaih tengx zunh doz mienh aqv oc. Weic zuqc jiex daaih nor, camv dauh zunh doz mienh dongh qiemx zuqc naaiv deix nyaanh tengx deix baav oc. Zunh doz mienh yietc hlaax nyeic tengx 1000 2000 fai, mv baac jiex daaih nor, weic naaiv deix caamx COVID daaih liuz aqv, mienh muoz yaac maiv duqv fungx daaih fai lengc jeiv nyei yie mbuo cuotv yietc norm za'eix oc, cuotv yietc norm za'eix se siou yietc hnoi yietc mbaatv yiem norm-norm jiu-baang oc. Maaih hnyouv nyei mienh yietc hnoi bun ninh mbuo siou yietc norm mbaatv daaih liuz aqv, dapv jienv ndongh liuz aqv, fungx bieqc bun dengv bun taux zunh doz mienh oc. Hnangv naaic nor weic zuqc ninh mbuo, mbuo buatc taux gorngv ih jaax hnoi zunh doz mienh nyei, tengx zunh doz mienh nyaanh yaac zoqc nyei oc. Ziex dauh ih jaax hnoi mienh yaac mv oix benx zunh doz mienh weic zuqc duqv nyaanh zoqc haic oc. Hnangv naaic nor mv baac oix orn mbuo nyei hnyouv, kuinx mbuo nyei hnyouv bun mbuo gunv maaih buonc dengv oc. Hnangv yiem Taiv deic mv bung yie mbuo maaih naaiv norm project fai โครงการ yietc hnoi yietc mbaatv siou jienv bun mbuo maaih buonc zoux jienv mingh oc. Maaih deix hnamv gorngv, yie siou daaih bun cuotv mingh bun wuov dauh fin-saeng, yaac mv zeiz yiem yie nyei jiu-baang nyei fin-saeng. Yie mbuo mv oix zoux oc. Mbuo mv dungx hnangv naaic nor hnamv, mv baac bun mbuo koi hnyouv jangv nyei, mv gunv mbuo bun haaix dauh oc, bun cuotv mingh haaix dauh fin-saeng yiem haaix norm jiu-baang zoux gong yaac naaiv yaac benx mbuo buonc hnangv jangx dorngc nor, guei liemh fin-saeng gorngv fai naaiv yaac benx dongh mbuo siou jiem yiem wuov gu'nguaaic tin-dorngh oc. Yietc norm mbaatv 10 norm mbaatv dongh mbuo maaih buonc dengv taux Tin-Hungh nyei gong fai dengv taux zunh doz mienh, yaac naaiv bun benx mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, jiem yiem wuov tin-dorngh oc. Nor tov orn hnyouv bun mbuo gunv oc maaih buonc dengv taux Tin-Hungh nyei gong fai zunh doz mienh fai oc. Hnangv naaic nor oc, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv. Hnangv nor naaiv nzuonx taux oc setv mueiz nqa'haav laai oc, naaic jangx naaic fin-saeng mbuo haih dau duqv se dau hnamv gaax, oix jiex haaix norm jiu-baang, haaix norm jiu-baang dongh wuov mbuo hoqc hiuv liuz, buatc longx haic oc, Tin-Hungh ceng fai oc, yaac fuqv fin-saeng oix jiex haaix norm jiu-baang, siec norm jiu-baang jiex daaih njaaux daaih nyei. Yie mangc liuz, buatc taux wuov yietc norm jiu-baang se Smyrna jiu-baang. Smyrna jiu-baang se benx jiu-baang duqv daaih ngaanc caux Laodicea jiu-baang. Smyrna jiu-baang benx jomc yiem ndau wuov ga'naanh, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh butv zoih. Ninh mbuo lingh wuonh butv zoih, ninh mbuo gengh ndau wuov muangx dorh Tin-Hungh nyei waac daaih ei jienv zoux. Ninh mbuo gengh laengz siou kouv weic Yesu nyei mbuox. Zuqc mienh gorngv doqc ninh mbuo, ninh mbuo da'nqaang daaih nduov hinc ninh mbuo ganh nyei maengc gorngv nduov, ninh mbuo gauh maaih jaax-zinh dongh gorngv doqc ninh mbuo wuov deix aqv. Ninh mbuo gauh zien gauh nduov, ninh mbuo nyei maengc gengh gauh jaaix dongh wuov gorngv doqc ninh mbuo wuov deix. Hnangv nor, dongh naaiv nyungc jiu-baang naaiv se dongh wuov za'gengh hnamv Tin-Hungh, gengh nduov souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei leiz liuz, gengh nduov maiv mbungh mbienv, maiv tuix bouc weic Yesu nyei mbuox. Yaac wuov lorz gu'nguaaic nyei fuqv gauh camv jiex baamh gen nyei mengh dauh, mienh zinh nyei fuqv, gengh longx haic yaac oix. O, gengh oc, doix nyaanh oc. Tin-Hungh ceng Smyrna fai, fin-saeng? Smyrna, ninh mbuo jomc baamh gen mv baac Ziouv Yesu ceng ninh gorngv ninh mbuo gengh butv zoih, butv lingh wuonh nyei zoih. Mv baac doix nyaanh oc, Laodicea jiu-baang butv zoih, butv baamh gen nyei zoih, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh jomc njang sin citv liv nyei oc. Hnangv nor tov ninh ganh tengx mbuo, mbuo oix benx Smyrna jiu-baang fai, fai mbuo oix benx Laodicea jiu-baang? Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Ga'liemh fin-saeng ni mangc liuz yietc zungv jiu-baang, buatc haaix norm jiu-baang nyei nyungc zeiv njaaux taux mbuo oix, fin-saeng oix gorngv deix fai oix jiu tong deix haaix norm jiu-baang oc? Fin-saeng gaengh koi mai mv bei. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh Giduc mienh mbuo daaih oix yaac fuqv fin-saeng oix wuov norm jiu-baang, caux oix Fi^laa^nden^fie jiu-baang, weic zuqc dongh deix i norm jiu-baang naaic Ziouv Yesu mv maaih dorngx ngopv, mv maaih dorngx nduov, mv zuqc kuinx, mv baac orn ninh mbuo nyei hnyouv hnangv, orn ninh mbuo nyei hnyouv sienx wuonv, sienx dingc. Fi^laa^nden^fie jiu-baang yaac gorngv, weic zuqc ninh mbuo muangx Ziouv Yesu nyei waac diev kouv, diev weic Ziouv Yesu nyei jauv. Ziouv Yesu oix bun ninh mbuo duqv hingh laic. Ziouv Yesu oix beu jienv ninh mbuo naaic. Dongh deix naaic, mbuo dauh dauh mbuo zungv oix gormx fongc aqv. Liuz aqv, mv baac yietc diuc jauv mbuo haih zaah mbuo ganh nyei hnyouv, zaah mbuo ganh nyei maengc, zaah mbuo jiu-baang doic nyei maengc, mbuo laanh orn laanh hnyouv tengx mbuo yietc zungv haih nanv jienv buoz mingh naaic bung. Mv baac yie yaac Saaditc jiu-baang naaic za'gengh naaic mv maaih haaix nyungc longx ndongc haaix orqc. Mv baac yiem wuov yie haih oix naaiv yiemc Ging-Sou weic zuqc mbuo doqc mangc gaax yiem da'3 zaang, Loz-Yaangh da'3 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, mv baac yiem meih mbuo naaic Saaditc jiu-baang corc maaih i ziex dauh maiv bun ninh mbuo nyei lui-houx laih hlopv. Naaiv deix mienh ziouc duqv zuqv lui-houx baeqc caux yie juangc jauv yangh, weic zuqc ninh mbuo puix duqv aqv. Yie hnamv daaih ganh deix nor, naaic norm jiu-baang se ganh deix jauv naaic mbuo yietc zungv yaac mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei mienh naaic mbuo maiv oix. Mv baac yie gorngv taux naaiv deix i ziex dauh naaiv, mbuo dauh dauh zungv sienx gorngv mbuo oix nyei. Mbuo se gorngv mbuo longc mbuo nyei hnyouv hnamv mangc nor, mbuo buatc norm jiu-baang mienh ndutv ndutv wuov camv nyei. Mv baac maaih i ziex dauh yiem naaic norm jiu-baang gu'nyuoz, ninh mbuo za'gengh sienx wuonv, ninh mbuo za'gengh zoux horpc Yesu, ninh mbuo souv jienv weic Ziouv Yesu, ninh mbuo maiv ei jiu-baang doic zoux maiv horpc nyei jauv, ninh mbuo maiv ei mienh camv zoux maiv benx nyei sic, mv baac ninh mbuo mangc dingc gan Ziouv Yesu, oix zoux horpc Ziouv Yesu hnangv. Mv norm dorngx mv deix i ziex dauh mienh naaic, yie yaac maiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo dongh haaix dauh lorqc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx gorngv mbuo nyei norm-norm jiu-baang zungv maaih deix mienh hnangv nor nyei. Mbuo yietc zungv mbuo yaac oix benx naaiv nyungc mienh. Yie naaiv yie haih oix haic naaiv kang, mv yiemc Ging-Sou gorngv deix caux Saa^me^naa jiu-baang caux Fi^laa^nden^fie jiu-baang nyei. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yietc zungv haih laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo souv jienv, hungx jienv naaiv norm dorngx mingh oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng oc, duqv taan daaih bun mbuo hnamv taux oc. Hnangv naaiv nor, setv mueiz zanc-zoih fin-saeng aac, haaix norm jiu-baang lungh fin-saeng oix duqv jiu tong deix fai gorngv taux deix oc. Camv norm yaac gorngv taux wuov dongh longx nyungc zeiv longx diuh kuv deix jiu-baang, daaih mbuo ndau oix naaic lorqc. Wuov, yie gauh gorngv ganh nyungc diqv dien taux mbuox mbuo muangx hoqc hiuv nyei mienh gorngv taux yie nor, bun yie nor yie longc jienv nyei wuov, haaix norm jiu-baang yaac gorngv taux ga'ndiev jomc wuov ninh gorngv taux haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx Singx Lingh hnangv haaix nor njaaux zuangx jiu-baang wuov joux aqv. Yie gorngv taux wuov mbuo kauv hoqc daaih naaiv, mv deix yaac fu fin-saeng njaaux fai yie Ging-Sou njaaux mbuo naaiv, yie hnamv daaih gauh yaac longc jienv nyei tengx mbuo gorngv haaix dauh, ninh gorngv taux haaix dauh naaic se mbuo ganh laanh laanh mienh aqv, gorqv laanh mienh naaiv mbuo oix zuqc baeng m'normh muangx fin-saeng njaaux fai Ging-Sou njaaux mbuo. Mbuo mv zeiz maaih dauh fin-saeng gorngv mbuo muangx doz naaic mv duqv muangx weic ganh dauh. Mbuo muangx doz naaic, mbuo muangx Ging-Sou njaaux naaic, muangx weic mbuo ganh, njaaux mbuo ganh. Liuz nor yie oix bun mbuo yietc zungv kauv hoqc nyei mienh gorngv taux da'yietv nyungc se muangx, mbuo muangx tengx mbuo ganh. Haaix dauh nor ninh gorngv maaih m'normh, mbuo haaix dauh baac maaih m'normh nyei. Liuz wuov mv gunv mbuo heuc m'normh jou nor, yiem ga'nyiec maengx naaiv mv maaih m'normh jou, maaih ninh maaih m'normh kuotv ninh muangx duqv haiz. Liuz gox baan mienh yaac laengz zingh Tin-Hungh. Gox baan mbuo mv haih doqc Iu-Mienh nzaangc, Janx-Taiv fai Janx naaiv, Janx-Yinh nzaangc benx Mienh nzaangc, waac benx Mienh waac naaiv, mv haih doqc. Maiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih m'normh muangx nyei nyuoqc. Mbuo m'zing mbuo zieqv mv duqv nzaangc, mv baac mbuo laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih m'normh muangx nyei. Liuz nor, mbuo haaix dauh maaih m'normh zuqc muangx. Muangx liuz Yaagorpc yaac gorngv mbuox mbuo gorngv, haaix dauh maaih sienx fim oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo mienh naaiv gorngv mbuo muangx liuz daaih liuz mi'aqv, mbuo mv ei jienv zoux nor yaac mv tengx mbuo, yaac mv dorh mbuo mingh go. Tengx mbuo gorngv, dongh haaix zanc mbuo sai ei jienv zoux, dongh wuov mbuo buangh zuqc wuov norm hoc wuov, ndorm maaih dauh, jangx maaih dauh fin-saeng gorngv taux mbuo hoqc daaih naaic, mv zeiz gorngv mbuo haaix zanc zanc haih duqv daaih longc, mv baac dongh mbuo buangh zuqc la'nyauv norm hoc wuov, buangh zuqc seix hnyouv, seix nyei norm hoc mbuo ziouc oix zuqc duqv daaih longc aqv. Hnangv nor nor yie funx gorngv mbuo yie dienx taaih naaiv gengh maaih lamh longc haic, mienh muoz mv duqv nqemh, aengx baeng jienv gorngv, baeng jienv doic bieqc daaih hoqc hiuv, maaih m'normh nyei muangx liuz nor gengh longx haic, tengx duqv mbuo haic, maaih lamh longc haic, nduov maiv lamh zungv maiv lamh beiv dorngx. Naaiv gengh longx haic nyei waac, haaix dauh yaac maaih m'normh nyei, zuqc muangx liuz zuqc ei jienv zoux, zuqc goiv hnyouv. Ninh gorngv mbuo doqc mv deix naaiv, jiu-baang liuz yaac gorngv taux zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Ih zanc meih souv haaix, meih yiem haaix, meih ndorpc haaix, ndortv haaix, mv baac meih goiv hnyouv duqv nyei oc. Nduov mbuox meih zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Nduov yiem wuov norm dorngx, ninh yaac Laauc Yaangh Sou da'3 zaang naaiv gorngv nyei oc, mbuo yiem haaix ndorpc mingh, yiem wuov goiv hnyouv nzuonx daaih. Tov mv dungx gorngv yie ndorpc liuz yie mv haih maaih leiz goiv hnyouv nor, mbuo yaac mv haih hnangv naaic gorngv lorqc. Mbuo Yesu zungv bun mbuo goiv hnyouv nyei, mbuo ganh nyei maaih deix nzunc baav mbuo ganh nyei laangz zaangc, mbuo ganh nyei gorx-youz gorngv joux baav mbuo la'haaix nor, ninh mbuo yaac hnamv mv tong. Mv baac mbuo hnamv tong nyei mienh nor, mbuo ndorpc liuz oix zuqc aengx goiv nzuonx daaih, ndorpc liuz oix zuqc aengx zorc longx daaih, aengx bun Yesu dorh jienv mbuo, zangv jienv mbuo mingh. Mv baac se gorngv taux sic se maaih camv nyungc sic mbuo gorngv mv zienx, mbuo gorngv taux meih ndorpc liuz nor, oix zuqc da'nqaang nyei, meih mv dungx zien naaic mingh aqv. Wuov, hnangv wuov dauh, mbuo yie mv gorngv ndau, gorngv diuh gouv ndau dien. Hnangv wuov yietc norm norqc jaangv, mbuo heuc domh jaangv wuov, ninh buonv zuqc yietc maengx ndaatv mun mingh, ninh ndortv njiec daaih ninh mv haih ndau faaux lungh. Ninh gorngv nyei seix daaih zuqc nyorng ndau hnangv jai nor, mv baac nqa'haav Janx-Ziouv zorqv ninh zorc longx, ninh ndaatv daaih ninh ndaix duqv, mv baac ninh gorngv, yie daaih ndaatv nauv mi'aqv. Yie daaih yie naaiv hnangv jai nor yangh ndau hnangv. Maaih hnoi nor Janx-Ziouv dorh ninh mingh mbeu, dorh norm domh jaangv mingh mbeu aqv. Ninh haiz aav naaiv ndortv mun naaiv nor ninh yietv ndaix, longc ninh ndaix nyei zingh nyeic wuov nor yietv ndaix, ninh za'naaic ndaix faaux lungh hlang nyei mingh mi'aqv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, gorngv mbuo ndorpc liuz, mbuo ndortv liuz, yiem haaix norm dorngx mbuo mv gorngv oc, mbuo yiem mbuo mbuo goiv hnyouv duqv nyei. Mv deix jiu-baang naaiv ninh heuc goiv hnyouv, goiv hnyouv. Ih hnoi mbuo hoqc haaix norm jiu-baang yaac se zeiz mbuo zuqc ndorpc liuz mbuo goiv hnyouv. Heuc mbuo fin-saeng, heuc haaix dauh tengx jienv mbuo daux gaux, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. aengx zoux jienv mingh wuov ndaangc bung. Hnangv nor nor naaiv heuc mbuo haaix dauh maaih norm zuqc muangx, naaiv se goiv hnyouv nyei jauv. Laengz zingh oc, yie gorngv gorngv camv. O, hnangv naaiv, laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo yiem 4 norm leiz-baaix jiex daaih orqc, mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv taux siec norm jiu-baang orqc, Ziouv Yesu fiev fienx bun taux naaiv deix yietc zungv norm-norm jiu-baang, siec norm jiu-baang. Norm fin-saeng gorngv naaiv deix yietc zungv jiu-baang se yaac div yaac beiv taux ih jaax mbuo nyei hnoi, ih jaax hnoi nyei mbuo nyei jiu-baang dongh mbuo yiem jienv. Mangc gaax mbuo duqv hoqc hiuv liuz yiem naaiv deix siec norm jiu-baang mbuo benx haaix norm jiu-baang, mbuo maaih haaix nyungc nyei jauv. Liuz setv mueiz hnangv ziangh fin-saeng gorngv nor, zanc-zanc fin-saeng gorngv nor, mbuo maaih normh haaix dauh orqc, mbuo maaih normh oix zuqc baeng normh muangx. Dongh yietc zungv dongh mbuo duqv hoqc hiuv jiex daaih nyei jauv, longx nyei jauv mbuo zuotc jienv mingh, dongh mv benx nyei jauv mbuo goiv yienc, orqc, goiv yienc haih bun mbuo haih longx jienv faaux. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Ging-Sou nyei waac gorngv, haaix dauh hingh jiex, Tin-Hungh oix bun zingh nyeic, oix bun la'bieiv, oix bun ziex nyungc, oix bun zingh nyeic mbuo. Haaix dauh duqv hingh, mbuo oix duqv zingh nyeic. Mv baac haaix dauh suei, orqc, fai Ging-Sou gorngv, ziex norm dorngx gorngv, suei, Tin-Hungh oix liev mbuo, oix liev mbuo cuotv mingh, fai oix sortv mbuo yiem wuov ziangh maengc daan cuotv mingh. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoc dongh mbuo duqv bieqc daaih muangx jienv, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo yietc zungv dongh muangx nyei mienh haih duqv benx hingh jiex nyei mienh. Liuz taux wuov norm hnoi, mbuo haih taux Tin-Hungh nyei nza'hmien duqv zipv zingh nyeic, dongh Tin-Hungh ganh mbenc bun mbuo duqv hingh nyei mienh, dongh mbuo nyei m'zing duqv buatc jiex nyei zingh nyeic, dongh normh mv haiz jiex, mv baac dongh Tin-Hungh mbenc bun mbuo, dongh mbuo taux wuov norm hnoi mbuo za'gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc nyei yiem tin-dorngh duqv zipv naaiv deix yietc zungv nyei jauv orqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, bun mbuo yietc zungv yaac laengz zingh orqc, yietc zungv fin-saeng orqc, yaac fuqv fin-saeng, William fin-saeng, Zanc Zoih fin-saeng, Gorx-Kaeqv caux jienv i ganh orqc, laai orqc, mbuo biaa dauh orqc, duqv maaih buonc juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh hnoi yaac laengz zingh haic oc. Laengz zingh dauh dauh orqc, laengz zingh fin-saeng yaac laengz zingh mienh muoz dongh mbuo maiv guangc orqc, maiv laanh maiv guangc laanh duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix hoc-dauh orqc, hoqc hiuv norm-norm hoc-dauh. Liuz laengz jeiv nyei jangx maaih dauh dorc gorngv orqc, ninh fiev daaih gorngv, o, ninh mingh yietc hnoi duqv zoux gong taux hmuangx daaih yaac jangx taux gorngv, o, ih muonz วันศุกร์ niaa, leiz-baaix hmz niaa, maaih biaa dauh, buangh biaa dauh fin-saeng yiem naaiv njaaux Ging-Sou nor, aengx mbenc jienv, aengx juov jienv, aengx bieqc naaiv daaih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou orqc, yiem naaiv leiz-baaix hmz naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh dongh mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv zanc-zanc jangx jienv liuz duqv daaih buangh doic juangc jienv hoqc hiuv orqc Tin-Hungh nyei jauv. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc, ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih orqc. Liuz a'dangh setv mueiz mbuo aengx tov wuov Zanc Zoih fin-saeng orqc daux gaux weic mbuo mv baac ndaangc oix daux gaux nor, jiu ziangh hoc bun Gorx-Kaeqv, Gorx-Kaeqv gorngv deix hnyouv liuz setv mueiz mbuo bun Zanc Zoih fin-saeng daux gaux weic mbuo ih muonz nyei orqc. O, laengz zingh oc laah, laengz zingh camv. Mbuo yie hnamv daaih siec norm jiu-baang naaiv, yietc nda'haav norm baav jiu-baang doix zuqc mbuo jiu-baang. Ging-Sou yaac za'gengh njaaux zuqc mbuo nyei jiu-baang, njaaux zuqc mbuo ganh nyei maengc nyei. Laengz zingh camv. Laah, cingx daaih meih naaic gorngv se gorngv mv deix siec norm jiu-baang meih ginv nor, meih oix haaix norm jiu-baang nor, yie jangx zuqc yie maaih dauh doic nor, naaiv ninh ndau wuov, ninh maaih i norm jiu-baang cingv ninh mingh zoux ndau wuov fin-saeng yiem jiu-baang. Maaih norm jiu-baang nor benx hnangv norm Lao^ndi^sie jiu-baang nor, benx yietc norm jiu-baang gengh butv zoih haic oc. Aengx gorngv jienv nyanc haaix bun ninh gorngv duqv nyanc haaix mbu'ziex. Naaiv ninh weic zuqc ninh maaih, ninh dorng jaa nyei, ninh maaih i dauh sieqv, yietc qiemx zuqc doqc sou nyei, ninh hnamv taux naaiv deix jauv camv gorx. Ninh gorngv, o, mingh Lao^ndi^sie jiu-baang nor, o, zoux mingh butv zoih norm jiu-baang nor, mv qiemx zuqc, mv nzauh taux nyaanh nyei jauv, weic zuqc norm jiu-baang za'gengh gomv duqv hlo, maaih mienh camv, butv zoih mienh camv nyei. Mv baac maaih norm jiu-baang nor faix nyei, cingv ninh mingh, nyanc haaix duqv mbu'ziex zungv gaengh fiev, mv zuqc norm jiu-baang ga'nziex mv gorngv, norm jiu-baang za'gengh faix nyei. Yiem ndau wuov mongh faix, mv zeiz yiem, mv zeiz ndau wuov domh mongh, yiem mongh faix mongh dorn. Naaiv ninh caux yie, ninh gorngv, o, fin-saeng, benx haaix nziaauc doic ninh heuc tengx daux gaux mangc gaax, ninh oix zuqc mingh haaix norm jiu-baang, i norm jiu-baang zuqc cingv ninh daaih. Naaiv yie naaic gaax meih, meih oix haaix norm jiu-baang? Ninh gorngv, yie naaiv daaih hnyouv naaiv yie oix norm domh jiu-baang lorqc. Domh jiu-baang naaic gengh buatc biauv yaac nzueic, dorngx yiem yaac maaih nzoih, cie yaac maaih niouv, Fu'jueiv yaac maaih lamh dorngx mingh doqc sou. M'sieqv dorn caux jienv yie zoux gong daaih buangv jiu-baang, jiu-baang zungv zipv duqv. Faix norm jiu-baang nor mv hiuv loh, mv hiuv duqv haaix zipv duqv nor. Naaiv yie naaic gaax, yiem meih hnyouv ni, meih haiz Tin-Hungh heuc meih mingh haaix? Ninh gorngv, nqa'haav jiex daaih norm leiz-baaix ninh gorngv Tin-Hungh heuc ninh mingh faix norm jiu-baang nor, ih zanc ninh mingh faix norm jiu-baang. Baac buatc Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo jiu-baang hlo, manc-manc hlo jienv faaux, hlo jienv faaux, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv hlo norm jiu-baang maaih dauh mingh nyei. Mingh liuz hlo norm jiu-baang naaic nyauv gorx laah. Zunh nyungc doz ninh mbuo yaac maiv muangx, ninh mbuo kungx da'nqaang naaiv njaaux meih hnangv naaiv. Yie muangx liuz yaac gu'jatv nyei. Hlo norm jiu-baang weic zuqc ninh mbuo dauh dauh guai, dauh dauh maaih zinh nyaanh, longc zinh nyaanh zoux qaqv, zoux waac hlo nyei, zoux ga'naaiv za'naaic mingh yiem jienv ndau sekv-sekv naaiv haiz kouv gorn. Dauh yie maaih dauh gorngv taux deix jauv yaac ga'lienh nyei. Naaiv wuov dauh dongh wuov ninh ginv faix wuov norm fai ninh gorngv Tin-Hungh ginv ninh mingh oc, mv baac ninh mingh nor, ih zanc naaiv buatc ninh mbuo hnamv doic daaih, jiu-baang mienh hnamv haic ninh mbuo lorqc, hnamv haic ninh mbuo, za'gengh hnamv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo za'gengh siev ninh mbuo nyei maengc zoux Tin-Hungh nyei gong, se laengz zingh Ziouv. Yaac se mbuo laengz zingh ziec norm jiu-baang oc, ndau wuov yie fuqv fin-saeng mbenc duqv longx haic, mbenc hnoi-hnoi norm-norm leiz-baaix zuqc mbenc jienv, zuqc mbenc jienv. Cuotv liuz nduqc norm leiz-baaix hnangv dongh ninh mv duqv mbenc ninh mingh buonv njaih. Fai ih zanc nzuonx laengz zingh fin-saeng. Yaac laengz zingh laai oc, laengz zingh ndau wuov ga'lienh fin-saeng yaac zanc-zoih fin-saeng duqv taux jienv mbuo porv mengh taux siec norm jiu-baang. Yie hnamv daaih norm-norm jiu-baang zungv njaaux zuqc norm-norm jiu-baang nyei. Zien-zien nor njaaux zuqc yie mbuo jiu-baang camv haic, se laengz zingh. Ging-Sou zanc-zanc nor daaih haiz haaix zanc gorngv haaix zanc doqc za'gengh njaaux taux mbuo nyei maengc nyei. Hnangv zanc-zoih fin-saeng gorngv nor, mbuo oix zuqc longc mbuo norm muangx oc, mbuo norm muangx hnyouv oix zuqc koi hnyouv ei jienv zoux nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Laah haaix nor mangc gaax ndau wuov aengx bun haaix dauh nqa'haav laai daux gaux nor fai? Aeqv, tov wuov zanc-zoih fin-saeng oc daux gaux, tov fuqv ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic oc, dongh bieqc daaih muangx nyei mienh oc, duqv zipv fuqv yaac maaih qaqv haih zoux oc, ei jienv Tin-Hungh nyei eix oc, maaih qaqv. Mv zeiz gorngv oix gorngv setv mueiz gorngv mv zeiz gorngv yie mbuo biaa dauh yie mbuo bieqc naaiv daaih njaaux yie mbuo zoux duqv longx haic, mv zeiz oc. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc hoqc jienv mingh, oix zuqc tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo mingh oc, fih hnangv nyei oc, yaac tengx jienv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz yaac fih hnangv nyei mbuo haih zoux horpc ei Tin-Hungh nyei eix oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh yaac bun ziangh hoc. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih norm hnoi yaac maaih norm qangx, maaih norm hoc daaih nduov duqv caux jienv mienh muoz, lungh ndiev nyei mienh muoz, dongh nduov maaih hnyouv oix bieqc oix muangx wuov deix, duqv caux jienv jiu tong. Yie mbuo da'yietv tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx jienv ih ndorm yaac fuqv fin-saeng njaaux nyei doz yiem Laauc-Ni-Baang. Yie mbuo tov Ziouv longc mv deix waac yungz dauh dauh nyei hnyouv, bieqc dauh dauh nyei hnyouv, bieqc dauh nyei m'normh, bun ninh mbuo haih jienv zoux, bun ninh mbuo maaih baengh orn njien-youh, yiem ninh mbuo jiu-baang haih wangc siangx, haih maaih Ziouv nyei ndie nzaqv jienv ndomh m'zing, haih zieqv duqv zien jiem, jaav jiem. Tov Tin-Hungh zoux Ziouv tengx jienv dauh dauh ndorm muangx nyei mienh oc, maaih baengh orn. Nduov butv baengc Ziouv yaac zorc ninh mbuo baengc longx mingh. Butv maaih deix se butv buonv-sin nyei baengc, maaih deix butv lingh wuonh nyei baengc, Ziouv yaac zorc longx oc. Tov kaux Ziouv Tin-Hungh. Cuotv liuz naaiv yaac aengx tov Ziouv tengx jienv deix nduov laai fin-saeng, kaeqv fin-saeng ninh mbuo liuc leiz mv norm dienx taaih nyei gong. Yie mbuo mv maaih cong-mengh mv maaih za'eix, yie mbuo tengx jienv hnyouv qaqv nyei, tengx za'eix nyei, mv baac yie mbuo mv maaih ndongc Ziouv. Ziouv ganh haih bun mingh duqv lauh, mingh duqv ndaauv, mingh duqv nqaengc, mingh duqv jorm, ei Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv bun cong-mengh bun za'eix kaeqv mbuo, laai mbuo maaih cong-mengh zoux jienv mingh, orn ninh mbuo hnyouv qaqv, tengx hnyouv qaqv ninh mbuo, ceix fuqv ninh mbuo, maaih baengh orn tengx jienv deix i buo dauh fin-saeng njaaux yaac maaih Ziouv nyei cong-mengh. Mv zeiz yie mbuo ganh hnamv cuotv daaih gorngv, se Ziouv mbuox yie mbuo heuc gorngv haaix nyungc. Tov Tin-Hungh zoux Ziouv maaih baengh orn oc. Yie mbuo buonv ziangh hoc aqv. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem dinh norm leiz-baaix wuov, yie mbuo ziouc aengx daaih gapv zunv yiem naaiv, mangc gaax maaih haaix nyungc cong-mengh Ziouv bun yie mbuo, aengx mbuox mienh muoz doic caux jienv juangc jienv hiuv. Tov Ziouv bun cong-mengh yie mbuo, yie mbuo ganh se mv haih zomx cuotv haaix nyungc cuotv liuz Ziouv zoux duqv nyei nyungc hnangv. Yie mbuo ceng meih Tin-Hungh, yie mbuo bun nzaaux naaic. Tov Ziouv ceix baengh orn, ceix njien-youh taux dauh dauh. Dengv Yesu singx mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Ok. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz yietc zungv caux jienv yiem taux norm ziangh hoc oc. Yie mbuo mv bun hmuangx lauh deix loh. Mv douc naaiv hmuangx siepv haic, hmuangx siepv haic. Se tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh. Nor se jiex nzengc mbuo naaiv oc. Laaih, bye bye oc. Baengh orn nyei oc. Baengh orn nyei, bye bye.